кэлбиттэрин үөрэ-көтө ылынабыт уонна бииргэ уһуктабыт. Саҥа күнү уруйдуу айхаллыы көрсөбүт. Үтүө сарынан күндү көрөөччүлэрбит, ой-ой-ой, үтүө сарынан барыгытын уруйдуубут айхаллыыбыт биһиги республика болосатан үрдээчүдүк бу бүгүн Бэс ыйын үһүс күнэ үһүс күнэ велосипедист күнэ буолар. Онон биһиги бу саҥа өрөспүүбүлүкэ болуоссатыттан биэрбитин саҕалыыбыт. Саҕалыыбыт. Саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа саамай эрдэһит биэриитэ саҥа күн. Эһигини кытта бу сарсыарданы республика болуоссатыттан көрсөбүт. Урутун велосипедист күнэ дии. Көрүнэ бу биһи хаҥа оҥоһуллубут проспекка турабыт. Ленин проспега велодорожка баар анал бу дьа билэһипиэттээх дьон айаннаатын гына дии. Үөрдэр биллэн турар. Ол иһин биһи эмиэ бу анаммыт велосипединэн тимир көлөнөн сылдьар суолунан айаннаан кэллибит. Онтон бүгүн билэһипиэти таптыыр дьону кытта кэпсэтиэхпит, итиэннэ суолга искэрэхтээх буолуута статистиканы ыйытыахпыт, уопсайынан суол саахала эмиэ тахсар түгэннэрэ бааллар. Бу маны барытын олох аҕыйах мүнүүтэнэн саҥа күн биэригэ көрөрүҥ уонна истэриҥ. Салгыы күммүт-дьылбыт туругун туһунан билсэбит. Сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 9 градус сылаас, күнүһүн 18, илин эҥэр 11, күнүһүн сүрбэ градус сылаас, соҕуруу улуустарга 6 күнүһүн 14 градус сылаас, Бүлүү бөлөх улуустарга 6, күнүһүн 15, Өлүөнэ алын тардыытынан 7, күнүһүн 11, арҕаа улуустарга 4, күнүһүн 13, Халаман дигир улуустарга 9, 13, Дьааҥыга 4, 6, Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чааска 1, күнүһүн 3 градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 10 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 755 миллиметргэ тэҥнэһэр күн устата куораппытыгар Хотугулуу илинтэн секундаҕа балтараа метр түргэннээх тыаллаах буолуо күнүһүн киин куоракка 19 градус сылаас буолара сабаҕаланар. Анан наһаа үчүгэй хадара били ардахтаах ыйым буолбатах, итии да буолбатах, тымныы да буолбатах, хөрүүн киһи сиэринэн. Киһи сиэринэн. Республика сүрүн соруннарыгар киирэбит. Эпиргэ хассардааҥы оһоннуннары көрөҕүт студияҕа Александра Чутноградская үлэлиибин үтүө хассардынан. Республика өрүстэригэр паромнар айаннарын онлайн көрүөххэ сөп. Манан тэҥэ кытылга төһө транспорт баарын эмиэ кэтиэххэ сөп. Паромы Якутии сервис официальнай сайтка уонна сыһыарыыга эмиэ үлэлиир. Маны тэҥэ сервиска рейстэр расписаниеларын, таһыы сыанатын, паром судно үлэтин билсиэххэ сөп. Транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын министерствота иһитиннэрбитинэн, Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан билигин 12 паром үлэлиир. Бу күннэргэ паромнар ахсаанын 13-кэ диэри улаатынарыахтара. Орто анал үөрэх тэрилтэлэригэр бэс ыйын сүүрбэ күнүттэн докумуону тутуу саҕаланыа. Быйыл бүддьүөт суотугар 6 812 ыччат ылыахтара, мантан 4118-ын тохсус класс кэнниттэн киллэриэхтэрэ. Онон техникумнарга, колледжтарга республика бүддьүөтүн суотугар үөрэниэхтээх ыччат ахсаана 110 аҕыһынан эбиллиэҕэ. Билигин орто анал үөрэх тэрилтэлэригэр абитуриеннары көрсөргө бэлэмнэнэллэр, ол иһигэр тутууга информационнай моделы оҥоруу, Сүөһү көрөөччү маастара уонна сүрүн оскуолаларга үөрэтии диэн саҥа идэлэргэ уһуйуохтара. На базе девятого лана алтын бырыһын курдук буолла. Онтон на базе 11 соответственно чурда быры. Оны мен үрдээбите диэн тохсус класс үөрэнээччилэрэ 15 тыһыынча курдук буолуохтаах выпускниктара. Онтон буллаана 11 класс оҕолор аҕыс тыһыынча. Быйыл буллаана специальность профессиялар бүтүккэ тахха специальность ону Бу тэрилтэлэр оттон определенный компаниялар бэлэмнэ. Республикаҕа биир кэлим экзамени 100 баллга суруйбут выпускниктарга төлөбүр салҕанар. Ил Дархан Айсен Николаев дьаһалынан 2022 сыл атырдьаҕайыттан биир кэлим төлөбүр оҥоһуллар. Ол курдук биир кэлим экзамени 100 баллга суруйбут выпускниктарга 100 тыһыынча солкуобай төлөнөр. Холобур, ааспыт сылга икки үөрэнээччи кили предметы 100 баллга суруйан 200 тыһыынча солкуобай ылбыттара. Билигин республика үрдүнэн барыта экзамени 70 100 баллга хоруйбут үөрэнээччи баара. Бу сайын аҕыс тыһыынчаттан тахса оҕо экзамен туттары. Мантан үс аҥаар тыһыынчата эбии. эбии туттарар предметтэргэ физиканы уонна обществознаниены талбыттар. Бу сылга бу Айсен Сергеевич этиитинэн, Ил Дархан этиитинэн бу көмөбүт, бу төлөбүр эмиэ салгыы бара турар. Ол курдук быйыл өскөтүн 100 баалы көрдөрбүт үөрэнээччилэргэ бу сүүстүү тыһыынча харчы уу харчынан эмиэ төлөбүр ыытыллыаҕа. Өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн уһуйааннарга туустаах хостор хотарыллаллар. Маннык хостор оҕолор уйатын бөҕөргөтүүгэ көчүүстээхтэрин көрдөрөллөр. Дьокуускай куорат Лучик оҕо уһуйааныгар туустаах хос арылынна. Туустаах ураты эмтээх хос иһигэр аныгылыы оборудование турда. Сеанс кэмигэр оҕолору уоскутар бытаан музыка тыаһыыр, маны тэҥэ интерактивнай экран көмөтүнэн оҕолор үөрэтэр оонньуулары оонньуохтарын сөп. Оҕолор киирэн бараннар үөрдүлэр-көттүлэр. Старший воспитатель Ирина Юрьевна кэпсээтэ. Кинилэр сеанс бириэмэтигэр маны интерактивнай остуолга оонньуохтара, телевизор көрүөхтэрэ, музыка истиэхтэрэ. Оҕолор мантан тахсыахтарын баҕарбатахтара. Тууска туус бу сиргэ эмиэ бар, ол онно сорохтор даже уруһуй уруһуйдаатылар. Наһаа үчүгэй олох көрөргө, үөрэргэ. Ааспыт өрөбүллэргэ Аммаҕа Манчаары ньууларын уонна Саха Республикатын абсолютнай чемпионнара төрөөбүт Аммаларын дойду үрдүнэн аатырдыбыт Амма мадьыҥыларын бириистэригэр мас рестлиҥҥэ аан дойду икки турнир буолан ааста. Бу турнирга Монголияттан, Мексикаттан 92 мадьыҥы, ол иһигэр эр дьоҥ 64, дьахталларга 28 спортсмен көрсөн барыта 10 ыйааһыҥҥа тыҥааһыннаах киирсиилэри көрдөрдүлэр. Спортивнай түһүлгэ абсолютын чемпионнарынан 75 киилэҕэ диэри Тааттаттан Константин Жирков уонна 125 киилэҕэ диэри эмиэ Таатта спортсмена Никита Татаринов буоллулар. Аан дойду чемпионнара, Европа чемпионнара, республика чемпионнара үксэ бу, бу февральга ытыллыбыт республика чемпионата чемпионнар призердара үксэ бааллара. Бэйэбит оттон бу бу монголлары кытта сборданан бүттүбүт. Аха, оттон сборданныбыт, оттон Манчаарыга кыттар ветераннарга кыттабын хатын улууска зачет берәрибит. Бу чааска тахсыахтаах онуммут итинник аныгы сэпииргэ көрсүөххэ диэри. Эргэхсийин оҕолор, баран эрэбит. Күндү көрөөччүлэр, бүгүн бэс ыйын үс күнэ велосипедист аан дойдутааҕы күнэ. Онон биһиги устуудьуйабытыгар, көһө дьор устуудьуйабытыгар ыалдьыттары көрсөбүт, велосипедистар биһиэхэ ыалдьыттыыллар. Көрөн билбит буолуохтааххыт, Василий Белолюбскай үтүө сырынан. Аха, уонна бүгүн биһиэхэ Григорий Илларионов уонна Кристиан Куприянов ыалдьыттыыллар. Василий Саха театрын артыыһа Локтун Ньургуһуҥҥа биһиги көрбүппүт, элбэх спектакльлэргэ эмиэ көрөбүт. Ону тээн бу билэһипиэти тимир көлө оҥостоҥҥун, дьиэҕиттэн үлэҕэр, үлэҕиттэн дьиэҕэр уонна саханнара бараҕын быһалаах да. Уопсайынан хаһааҥҥыттан миинэҕиний? Мин бу билэһипиэти минньибитим үс сыл буолла. Дьиэбиттэн үлэбэр, үлэбиттэн дьиэбэр. Онно уопсайынан ханна баҕар ыртахпын эмиэ билэһипиэтинэн дьон таксинан сылдьыахтаар баҕас чэпчэки. Ханнык да күн-дьыл туруга буоллун да? Аха. Ардахтаах да буоллун, хардаах да буоллун. Сайынын эрэ да, чоҕуна? Кыһыннары миэхэ дьаанды. Саас хойутаан, күһүн хойутаан. Кыһын, кыһын эрэ дьон. Аа, ото кыһын жаргар холобура туох мэһэй буоларый? Аа, кыһын жаргар Жакын буолар. Тымныы уонна оттон бир дьоннор дьоннор атай мен оннук жакын баа. Чыката бетти Ити харсаларга көрөбүтэн эмиэ өссө айылҕа сылдьар эбиккин дии. Аха, айылҕа сылдьабын. Велотрип диэн оҥоробут. Табаарыстарбын кытта мустан, хорох табаарыстарбыт оттон киэһэ уон чаас кылы күүтэн-күүтэн баран, түүннэри инник мырааҥҥа таххан кэлэбит. Ото ол ата түмсүү курдук була. Түмсүү курдук Туһунан. Отон тус бэйэҕэр эйиэхэ билэбиэт тугу биэрэрий? Холобура туох билэ туохтааҕый диири. Тугун иһин эн манордороонуй? Үтүөттө. Мин Мин хо мин маннык диэхин баарабын. Бу массыынаттаар хорох иттэргэ түргэн диэн. Мин дьиэбиттэн үлэбэр дылы таксинан бара булахма будан өр айынныбын. Бэлэспиэтинэн баҕас бу өшө баа велодорожка оҥорбуттара дии. Манан өшө баатык эдэрдэн тиэбин. Мин биирэ тихун баарабын. Күндү олохтоохтор, Дьокуускайга олохтоохторо. Бу велодорожканы баҕалыста пешеходтар манан хааман оҕолоох дьоннор төрөппүттэр Оҕолоргутун манан хаамтарыман сорох дьоннороттон бу самокатынан иин эдэр оҕолор иирбит курдук күүрдэллэр. Ол иһин араас случай буолуон сөп. Олох дьар буолалларын элбэхтик көрөҕүн да? Эрбэйдигин. Элбэхтэ көрөбүн, нервейдиин кыырабын. Василий Өйдөөбүт булуктаахтар. Өссө ньөхпүт өссө кэпсиэхпит. Ылынныбыт, оннотон чахчы сылдьыман бука диэн этэбит. А то Василий бу велосипедин көрөбүт биһиги Хадыр улахан онто мин аттыбар бу Ривори, Ривори велосипеде кырачаан велосипед. Бу туох велосипедей? Бу для трюков велосипед. Онно станарга, трюк оҥорорго, онно Сибирде? Бу BMX диэн трюк оҥорорго, ыстанарга, хайыырга, онон манан топ городской средаҕа хатаһалыыр велосипед Кыра баҕайы эбит. Мана куорат устун тэбиэхпин сөп эбэтэр олох трюккар анаммыт. Куорат устун тэйэххэ мин, например, үлэбэр дылы барабын, наадаларбар бартынан сылдьабын манан. Төһө түргэнник барарый? Табыга ох баҕайы курдук. Кыра баҕайы көлөһөлөрдө. Олорорго ген. Нар туран эрэн тэбэҕин олорон эрэн тэбэҕин. Сылайдах олорон эрэн конечно. Олата бир спорт бир көрүҥэ курдук болор бу. Бу именно спорт туха киирсэр олимпийскай туха резервка. Российская сборная бааллар. Элбэх киһилээх где-то отуччука киһи бар буолаата. Оттон өссө биһиги хайыахпыт көрөсөрбүтүгэр көрдөрүөхпүт күлүм түгэҥҥэ билигин буолбатах. Билигин булаана Кристиан диэн биһиэхэ эмиэ бу билэһэппиэт бөлөхтөрүгэр да сүрдээх үчүгэй туохтары тэрийэҕини Кристиан туурдары да Аңыттан тоҕо оннук тэрийэҕиний онно төһө элбэх киһи сылдьар ол турдарга ханна бараҕытый уонна Биһиги Кангаласская мыс барыбыт ну вообще в целом очень много ребят участвует, много кто ездит, и у нас такие некоммерческие походы, поэтому можно присоединиться. И как бы мы такое небольшое сообщество делаем. Mm-hmm. Табагинский мыс, Кангаласский мыс. Төлөбүрдээх тонук эйиҥ табарар булахпына? Ага, да, конечно. Э, да. Төһөнү? Ну, вообще, в целом, как бы это бесплатные походы и, ну, как бы... Билэппитинэн үлэлэргэр баран Сөп, наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Ото бу чөл олоҕу тутуһар, бэйэлэрэ спорду өрө тутар дьон маннык велосипединэн сылдьаллар. Айылҕаны харыстыыр. Ото хайдах эмэ бэлиэтииллэр дуһуохту велосипедистар дии. Ол туһунан эмиэ ыйытыахпыт. Билигин биһиги угуйукка баран эрэбит. Онтон дьэ бу бэлиэ күнү китэнчэ уонаҕа сыллаахтан бэлиэтиир буолбуттара дии ураах таһаараннар. Аны эмиэ даҕаны үчүгэй бу маннык курдук бөлөхтөр түмсэннэр, ханна эрэ айанныыллар уонна доруобуйаларын туругун чэбдигирдэллэр, тупсараллар. Оннук. Угуйу кэнтэн көрсүөхпүт, ыраатыман хаха ханаалыттан. Өссө күлүтүө сарна күн доҕоттор, сүрдээх үчүгэй күммүт көрүөн баҕарар, дии эһиэхэ биһи баҕарабыт үтүө күнү, астык буоллун бу күн уонна оһуобай вторнигы биллэн турар баҕарабыт. Биһиги республика болусуттан быһа сибээскэ үлэлиибит. Бүгүн велосипедист күнэ, онон велосипедистары мунньаммыт турабыт. Оннотон велосипедистар билэн турар эмиэ суол быраабыларын тутуһуохтаахтар, сэрэнэн сылдьыахтаахтар. Ол туһугар биһиги оттон билигин хонтуруоллуур киһини ыҥырдыбыт. Аха, биһиэхэ Күннэй Иванова ыалдьыттыыр Солги искэ куттал суох буолуутун хааччыйар судаарыстыбаннай инспекция пропаганда халаатын аҕа инспектора үтүө сарсыардан Күннэй. Үтүө сарсыарданнан үтүө сарсыарданнан күндү саҥа күн көрөөччүлэр. Үтүө сарсыарданнан. Күннэй Опсайынан билсибиэтинэн бир саахалга түбэһээччи баар буолла. Кистэл буолбатах. Кистэл буолбатах. Статистиканы ылан көрөр булха хайдаҕа итет түгэр. Сыл саҕаланыаҕыттан бу уже били сааспыт кэлиэҕиттэн уже билсибитиистэрбит элбээтилэр. Бастатан туран эҕэрдэлиэххэ билсибитиистэри, билсибитиистэр күннэринэн сол быраабылатын тутуһа сылдьын диэхпин баҕарабын уонна Хомойон эттэххэ, уже 11 суол саахала таҕыста. Быйыл. Велосипедист кыттыылаах, ол быыһыгар сэттэ сокуона сааһын ситэ илик оҕолор түбэспиттэрэ. Уонна травманы эмиэ уонча киһи ылбыта. Онон сэрэтэн бу сыл саҕаланыаҕыттан. Бэҕэһээ бу бэҕэһээҥҥи күн түмүгүнэн уонна туох бу холобура тугу оҥороллоруй кэһиини диэн да Кинилэр буоллаҕына бу бэйэлэрэ манна харыстанар элеменнэри кэппэттэрэ буолар. Төбөлөрүн, подлокотниктарын, илиилэрин уонна бу велосипедкэ туохтан ыытыахтарын иннинэ барытын бэрэбиэркэлиэхтэрин наада. Тормозной ити тугунда элеменнэр малларын, көлөһөлөрүн, сыаптарыгар тиийэ уопсайынан били бэйэҕин харыстанар туһуттан. эмиэ техникаҕын көрүнүөхтээх буоллаҕын диэн. Уонна санатан эттэххэ билигин өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн болҕойуҥ оҕолор диэн бастакы этап профилактическай тэрээһиннэр буола турар, тэрээһин буола турар. Бу тэрээһиҥҥэ буоллаҕына оҕолору кытта үлэ уонна бу родительскай собраниеларга сотрудниктар кытыннылар, оҕолорго сэрэттэр үлэ барда. Ону таһынан билигин буоллаҕына бу велосипедист эрэ буолбатах, бу билигин аныгы тэрил бу СИМ диэн кэлбитэ. Средства индивидуальной мобильности. Онтукайбыт буоллаҕына бу көрөргүт курдук куорат үстүн бүтүннүү элбээтэ. Онон эмиэ бу дьоннор билиэхтээхтэр быраабылатын. Самокаттар, аха. Бу маны былаан эмиэ дьоннор билиэхтээхтэр быраабылатын, быраабылата күн-түүн уларыйан иһэр. Хайдах хатааһылыыргын, хайыыргын син биир сэрэхтээх буолуохха наада. Онтон велосипедистэргэ оҕону хас сааһыттан таһырдьа таһаарыахтаахпытын билэҕит да? Беговел баар буллаҕына 2 сааттан ылытан биһаҕын. Ньэдьээбэлиим тиэргэн иһигэр дии. 14 сааһыгар дылы оҕо бу специальнай туохха миэстэлэргэ беспечно хатаһалыктаах. Онтон хэттэтигэр дылы оҕо уже төрөппүтүн кытары холобура анал миэстэлэргэ хатаһалыктаах диэн. Сөп, өссө төннүөхпүт күннэй махтал. Билигин оттон хайыыбытый ревори көрөөччүлэрбитигэр кылгас түгэҥҥэ эн бэйэн хатабылгын көрдөр. Туох табылларынан көрдөрө Туох табылларынан көрдөрө Дьэ, көрүөххэйиҥ эрэ дьоҕус билэһипиэт, аха, уонна Уонна спорт биир көрүҥэ диэтибит дии. Аха. Уол манан үлэтигэр барар үһү. Ити бар дии. Ой-ой-ой, хэрэн. Реборий. Наһаа киһиргээтэ. Чэбэлибит. Бу туормаҕа уох баһалаахтар дыгыт. Эдэр эти. Ой, наша де. Вау. Ити чэпчэки буолан инниккинара булуо да? Наһаа чэпчэки. Судургу Василий оҥороллоро. Ник барбакын да. Холонуохха барбакын да. Ох да. Василийга көннөрү били Ой. бирсе оо, наушнига тиһэн хаалла. Наар инник көтөр да. Ити күүскэ баай кэлэн түһэр дии бу тыына иин үчүгэй да хайдара доргуйбаккын да бэйэн. Тон доргуйбак курдук гына ону маны кэтэ сатыыбын. Уонна амортизациялыы сатыыбын бартын. Чтобы улаханын доргуй. Мин тэбэн көрөбүн да. Мин до. Эн те дэ эн те Мин тэбэн көрөм. эн тэп хардана. Мин тэбэн көрөм эрэ тон хайдар көстүүтэ бөҕө таҕа хэ. Уонна чөкө киһи хайдара олордо даан айанныах курдук анал атах уурар сирдээх гынан бара төбөҕүнэ билин Ити атах төкүнүйэҕин бүтүһүдэ уурар сирэ атах уурар уураҕан быһылаах маны гынан бараҥын онно хаамаҕан быһылаах Онон мана Дэрэ Ай, мамочки Вай, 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 вай. Хардааны хэрэн. Наша эбитэ. Аа, тормаһа Хэрэн, хэрэн, хайдах тохтуубун киини түннэрик. Хэрэн, аны бу гаин нигер билэ хаалга түөспүт түтүтү бырастыы. Маннык эбит. Киһи атаҕынан эрэ тохтуур кыахтаах эбит. Оттон куорат маннык баран иһэҥҥин хайдах тохтуугунуй? Ата турма оҕо оҕо хааман иһэр буоллаҕына. Типа атахпын маннык оҕуна Оо, эмиэ эрэхтээх эбит. Олор бартыгар бэлэм болуоххун наада эбит. Балыктын эбит. Осы мен олорон көрөм эрэ хаттах эрэ Боробаҕа да. Аха, аҕалара манна. Аа, Кэбек көрөҕүн да Эхо. Дьэрэ. Аха. Штраф бар буолар да холбура оҕобут хайаатаҕына, хайаатаҕына тэй. Кыра оҕону бile иттэххэ, э бile тэбэ сылдьар буоллаҕына тутан ыллаххытына 14 сааһыга сааһыттан Штраф бар. Уонна төрөппүт төрөппүт туохтанар буолаа дии. Ответственность буолар. Уонна бастатан туран бу бэс-бэйэтинэн хатааһылыырбар үчүгэйдик ити били ардахтаах бириэмэҕэ эбэтэр спуск диэн бар сыыртан түһүү, сыыртка тахсыы онно олох эрэхтээх буолуохха наада. Ол иһин бу ити туорамаһын, ону көлөһөлөрбүтүн үчүгэйдик көлөһүттэн наада. Отон тугу хүбэлиибитий чоҕуна велосипедтар хаамай кэһэр быраабылалара тугуй? Саамай кэһэр быраабылалара оттон бэйэлэрин харыстаныахтарын наада уонна олох түргэнник ыыппаттар буоллаҕа дии. Аһара бу элбэх киһи иҥин баар иһигэр иҥин скорость тутуһуута уонна главное бэйэни харыстаныы ити бу илиигэр холобура тугу кэтэһэрдэҕин иһин ити Дэрэ, дэрэ. кэтэһэрдэр аха билигин уонна холобура хараххын эмиэ харыстаныаххын наада Суставпар. Сустаабар аха. Киһи син биир холобура эчэйиилаҕына саамай главное илиитин тутан олорор дии, ол илиигин өлөрүөххүн сөп, атаххын оҕуннаххына атаххын өлөрүөххүн сөп батта дии. Оны шлем Манан барыта защита буолуон наада. Защита болот, велошлем, велошлем иин диэн баар болот диэн кэтиэххитин наада. Мин маннык ыйытыахпын баҕарабын. Суол кытыытынан айанныахпын сөп. Холобура бу велодорожка Ленин проспегар баар дии. Онтон хоох түгэнигэр били массыына суолун кытыытынан айанныахпын сөп дии. 14 сааһыгар дылы көҥүллэммэт улахан суолга таххааһын. Оттон сокуоннай сааһын сиппит Да, улахан кии буолаххына эн велошлемнаах, эн туохтаах олох барыта үчүгэй оборудованнай бэлэмнэммит буоллаххына суол кытыытынан айанныаххын сөп. Ол аата суол кытыытынан айаннырбар саамай сүрүн ирдэбил шлем. Шлем, шлем, это уопсайынан бэйэҕин защиты, средства защиты. Оны туора диэн синде, ха? Атын онно бу эн кытыыннан барабын диигин бата площадь Ленина. Бу велодорожка хоох ирдерден холбара бүлүүлүүр суолунаан игин холбара. Кытыыннан массыынаҕа мэһэйдээбэт курдук кытыыннан ити вело обществолар бааллар дии итилэр буоллаҕына тахсаннар итиннэ хатаһалыыллар биирдэ эмитэ көрөөрүҥ эрэ үчүгэй бай барыта олох специальнай таҥастаахтар оборудованнай сайын буоллун итииттэн харыстанар, тыаллаах буоллаҕына эмиэ тыалтан харыстанар. Аха, ити этэн аһарбыппыт темарын ыстырааптанар диэн холобура 14 сааһыгар диэри көҥүллэммэт. Өскөтүн мин оҕом бу велосипединэн баран иһэр буоллаҕына, дии 14 сааһын ситэ туола илик оттон 12-лээх, 10-наах буоллаҕына, ыстырааба төһөнүй? Ыстыраабын билигин мин точно этэр кыаҕым суох. Ол гынан баран ыстыраап баар уонна төрөппүткэ улахан ответственный, ответственность буолуон наада. Баар оннук аһаа. Төрөппүт им биир эппиэтинэс ылар буоллаҕа. Атын холобура суол сахалыган көрөр буоллахха статистика үтүөттүгэр көнөр дуо эбэтэр урукку сылларын холобура тэҥниир буоллахха? Урукку сылларга 9 буолбут буоллаҕына билигин уже 11. Ол аата бу элбээбитин көрдөрөр. Сылтан сыл аайы биһиги туохпут элбээн иһэрий? Массыынабыт да элбээн иһэр, бу транспорт өттүтэ велосипедистэр даҕаны элбээн иһэллэр. Ол үчүгэй куһаҕан дуо? Оттон олох тэтимэ буллаҕа дии. Ол гынан баран суол быраабылатын тутуһааччыхпытын наада. Сөп, биллэн турар. Быраабыла олохтонор тоҕо? Тоҕо сорох түгэҥҥэ били хаанынан суруллубут эмиэ буолуон сөп. Онон бука диэн бары ирдэбиллэри тутуһан, суол быраабылатын тутуһан сылдьыахтаахпыт. Эйиэхэ махтал. Эйиэхэ махтанабыт. Оттон оннатын бары быраабыланы тутуһаммыт чөл олоҕу тутуһуоххайын, велосипединэн сылдьыаххайын. Ону тэҥэ оттон чөл бу спорт көрүҥэ эмиэ биир. Ол курдук бокса эмиэ спорт көрүҥэ буолар. Аха. Маны биһи бу холбора сылдьабыт типа манна холбоно кэлэрбитигэр көрөбүт сүүрэ сылдьар дьоннор дии сүүрэн бараннар онно ханнары били анал общественный иһиттэр баар буоллар дии били маннык дьарыктанар тардынар дии ол онно сөбөтүк маннык хайталыы сылдьар буоллар ол аты тугуй киһи көрүөн сөп холор боксердар диэн һэ Оксанан бокса туох туһалааҕый диэханыгын иһэрдаана Боксаттан киһи бэйэтэ харыстанарыгар спорт спорт биир көрүҥэ була спорт хайа баҕар спорт көрүҥөттөн үчүгэй киһи доруобуйатыгар туһалаах оннутун кыанаҕын бэйэн чөл олоҕу тутуһаҕын оннук ээ уонна тугопсиянан холбура бэйэни да харыстанарга механабар ордук үчүгэй көмүскэнэргэ көмүскэнэргэ дии арааһынай куһаҕан дьонтон велосипедист баран иһэр кини брабланы бартын тутуһа көрүтэ брабланы бартын тутуһа шлемнаах ачыкылаах Сөп. Билигин биһиги боксаҕа оҕолор хайдах дьарыктаналларын көрөбүт. Хатастары. Биир идэлээхтэрбит тустубут материалларын көрөбүт. Вей, велосипедистарбытыгар махтанабыт. Бүгүҥҥү күҥҥүт ситиһиилээх, таһаарылаах буолун. Оннотон велосипедкитин көлөҥ остоҥут чөл олоҕу тутуһуҥ. Ура! Браво тутуһуҥ! Хатас оҕолоро хас күн аайы сэттис нүөмэрдээх спорт оскуолатыгар бокса көрүҥэр дьарыктаналлар. Манна уопсайа 60 чоҕу эрчиллэр. Тренердара Гаврил Саввин уолаттарга эти-сиини сайыннарыы эрэ өттүнэн хааччахтаммакка эрдии санааны үөскэтэргэ кыһаллар. Эт-хаан өттүнэн бэлэмниибин уонна эр, отон эр киһи буолалларын быһыытынан бэйэлэрин олох кыахтаахтык ханыахтаахтар, өйдөөх буолуохтаахтар уонна туох эр быһыылыы дьарыктыыбын. Саала тула харахтарыгар уоттаах эдэр спортсменнар тренердэрэ этэрин хатылаппакка тута оҥорон иһэллэр. Дьаныардаахтык дьарыктаннахха эрэ өрөгөй амтанын билиэххэ сөбүн спортсменнар бэркэ билэллэр. 17 саастаах Николай Слепцов Азия оҕолоругар Арассыыйа первенствотыгар Уһук Илиннээҕи күрэхтэһиилэргэ ситиһиилээхтик кыттар. Күһүн Арассыыйатааҕы боевой искусство күрэҕэр кытта барардыы бэлэмнэнэр. Боксан дьарыктаммытым сүбэ биир сылтан, алтыс кылаастан. Онно отон биирдэ боксаттан кикбоксаҕа көһөрбөр биирдэ спаррингаҕа просто так бараажыбытым. Онно тон үчүгэй результат көрдөспүтүм. Онно крутилерге жыр болбутум. Там соревнования, соревнованиями, результат, результатом, но сам не заметил уже, как улахан крутилерге кыттарбын, сборная киирэрбин хайырбын көрдүк. Уолаттар ситиһии төрүтэ дисциплина буоларын саарбахтаабаттар. Оскуолаларыттан, үөрэхтэриттэн иллэҥ кэмнэригэр дьарыктарыгар тиэтэйэллэр. Хабаровскайга ДФО кыттыбытым, бастаабытым. Россия кыттыбытым, хотторбутум сразу. Республика бастаабытым элбэхтик. Уол оҕо этэ-сиинэ толору сайыннаҕына өйө-санаата ырааһырар, бэрээдэктэнэр. Олоххо сөптөөх хайысханы тутуһар буолар диэн тренер санаатын үллэстэр. Оҕону спорт араас көрүҥэр сыһыаран иитиэххэ, сайыннарыахха. Чөл туруктаах, кыахтаах-уохтаах ыччаты үүннэриэххэ. Николай Федоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн. Кэл оҕо, өрө тутуохха! Үтүө хассарданан хассардаан оһоннары салгыыбын. Арассыыйа бырабыыталыстыбата анал байыаннай дьайыы бэтэрээннэрин үлэнэн хааччыллыыларын өйүүр үлэ былаанын бигэргэттэ. Бу үлэ байыастар үөрүйэхтэрин бөҕөргөтүүгэ саҥа идэни баһылыылларыгар төһүү буолуо. Дойду президенэ дойду көмүскээччилэрэ анал байыаннай дьайыыттан кэлэн баран дьиэ кэргэттэрин иитэллэригэр, эйэлээх олоххо бэйэлэрин булалларыгар туох баар күүһү ууруохха наадатын этэн турар. Бу үлэ түргэтииригэр дойду көмүскээччилэрэ пуонданы кытары ыкса үлэлиэххэ наадатын эттэ. Туймаада ыһыаҕар пилота суох көтөр аалы көтүтэри боптулар, бобууну кэстэххэ административнай уонна холуобунай эппиэтинэскэ тардыллыахха сөп. Дьокуускай куорат дьаһалтата ыһыах кэмигэр нэһилиэнньэҕэ куттала суох буолууну хааччыйар туһуттан бэс ыйын сүүрбэҕис, 29 күннэригэр Үс Хатыҥҥа пилота суох көтөр аппараттары аккредитацияны ааспыт СМИ-эрэ туһаныан сөп диэн быһаарда. Онтон атыттарга бу дьайыы бобуллар, көҥүлэ суох көтүтүү иһин холуобунай уонна административнай дьыалаҕа тардыллыахха сөп. Саха сиригэр сыл бастыҥ уһуйааччыта конкурс өрөспүүбүлүкэтээҕи түһүмэҕэ саҕаланна. Бу күрэх быйыл 16 төгүлүн ыытыллар. Ол курдук республика бары кэриҥэ улуустарыттан 27 финалист талылынна. Күрэхтэһээччилэри уһуйаан саастаах оҕолорго тэрээһин ыытыыта күүтэр. Манна кинилэр оҕолору кытары үлэлэһиигэ, интэриэстэрин тардыыга, маны тэҥэ төрөппүттэргэ сырдатар, үөрэтэр үлэ ыытан, бэйэлэрин сатабылларын көрдөрүөхтэрэ. Уһуйаан иитээччилэрин федеральнай экспертэр сыаналыахтара, кыайыылаах аата бу нэдиэлэ бүтүүтэ биллиэҕэ. Хоту оройуонуттан аҕыйах киһи кэлбэтэх, ол гынан баран бу барыта үксэ улуус, улуус кыттааччылара бары кэлэннэр үрдээн күрэхтээх күрэхтэһэ дьыллар. Уонна быйыл атына диэн конкурспут атына диэн бастакытынан балаһыанньата уларыйда. Бу учитель года конкурс балаһыанньатын кытары тэҥҥэ тутуһан манна хаҥа этаптар киирдилэр. Быйыл эмиэ федеральный жюри чилиэнэ кэлэн, манна Соломейкина Ольга Анатольевна кэлэн, кандидат педагогических наук, дьүүллүүр сэбиэккэ кыттан биһиги абсолютнай кыайыылаахпытын баһарсыаҕа диэн эрэнэбит. 2 тыһыынча сүүрбэ 25 үөрэх дьылын түмүктүү Мэҥэ Хаҥалас улууһун Ураһалаах алааһыгар иитэр үлэ ыстаабын куонкуруһун быйыл иккис төгүлүн тэрийэн ыыттылар. Улуус оскуолаларыттан аҕыс хамаанда кэлэн кытынна, күрэх уопсайа биэс түһүмэҕинэн ыытылынна. Оскуолаларга иитии үлэтигэр үлэлии сылдьар үлэлэрин билиһиннэрэн, түмсэн уопутастаһар бу күрэх үтүө үгэскэ кубулуйда. Билиэтэн этэххэ 2 тыһыынча 25 сыллаахтан үөрэҕирии национальнай бырайыак бүтүн дойду үрдүнэн иитэр үлэ ыстааптара хас биирдии оскуолаҕа арыллан үлэҕэ киирбиттэрэ. Биһиги түһүмэхтэрбит түмүгэр хас биирдии оскуолаҕа турар кыһалҕалары, бэйэлэрин вопростарын бүгүн манна барыта ырытыллыахтара, көрүллүөхтэрэ, оннуттан бука бары эппиэт ылан барыахтара диэн сүрдээх интэриэһинэй сорудахтары толкуйдаан кэллибит. Сүрүн сыала-соруга бу иитэр үлэ штабтарын бастыҥ уопутун улууска, республикаҕа тарҕатыы, итиэннэ тон сомоҕолоһуу уонна биир сыаллаах-соруктаах сомоҕолоһон бу дойдубут инникитэ кэлэр көлүөнэ ыччаппытын иитэн таһаарыы диэн. Чурапчы улууһун үрдүнэн күн бүгүн үс тахса бааһынай уонна тэриллиилээх хаһаайыстыба, ону таһынан кэтэх хаһаайыстыбалар бэйэ продукциятын оҥорууга үлэлиир. Быйылгы сылга 4691 тонна үүтү туттарар былаан бар. Хотурдааҕы түгүттэ алааһыгар улуус тыатын хаһаайыстыбатын үлэһиттэригэр сайылык ыһыаҕа ыытылынна. Манна туруу үлэһит дьону бастыҥ хаһаайыстыбалар чиэстээтилэр, отуттан тахса сыл устата бу эйгэҕэ бэриниилээхтик үлэлээбит Петр Трофимов хаһаайыстыбатыгар биэһэн ыанар ынаҕы тутан, эбиитин ыһыыннан дьарыктанан олорор. Бионга Күөх ыһыыны ыһабыт, сенаж оҥоробут уонна оттон 65 гаас оттуу ходуһалаахпыт. Ону барытын уол уолба туттаран техника баар ордук. Өссө даҕаны үүттээх ынахтары булан ынахтары саҥардабыт киһи дии саныыбыт. Хасырдааҥҥа хонуммут инни көҥүт ситиһилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Махтанабыт биир идэлээхтэрбитигэр бу үүммүт күҥҥэ үтүө эрэ сонун баар буоллун диэн этэбит. Уну уопсайынан бу хайын дии, хамаан хайын киһи хайын баҕарар биле. Сынньанар. Күҥҥэ сыламныыр, сыламныыр. Ата куоратка холобура эн биле баҕардаҕын айылҕа тахсыбаккын. Ол оннугар бу курдук холобура сквердар биһиэхэ төһүү күүс буоллар. Биһи билигин Кондаков скверигэр барбыт. Кондаков сквергар барбыт биһиги бүгүҥҥү ыалдьыппыт. Дьокуускай сүрүн архитектора бу маннык балаакалар өссө хаһан баар буоллары, ханна баар буоллары уонна куоластааһын буола турар федеральнай программанан хаһан хаҕылынары туох баарый ол туһунан сиһилии биһиги бу үтүө сарда кэпсэтэбит Семен Афанасьевич үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Үтүө үтүө сарданан. Семен Афанасьевич, оттон Дьокуускайга маннык дьон-сэргэ сынньанар сирдэрэ уопсайынан элбииллэр. Онно бу, бу манна куоластааһын бара турар мус диэн хаалымта дии. Аа, билин куоластааһын хайда бара турарый? Оннук бу уопсайынан дьон сынньанар сирдэрэ, сквердэр, паркалар, күөллэр кытыллара бу барыта федеральнай программанан тутуллар. Формирование комфортной городской среды диэн. Бу программабыт эбэһээтинэй условията диэххэ нэһилиэнньэни бу программа били быһаарыытыгар киллэрэргэ диэн. Ол аата ханнык парка сквер тутулларын нэһилиэнньэ бэйэтэ быһаарар. Ол аата бу күннэргэ бу муус устартан бу бэс ыйын уонугар он иккитигэр дылы эһиилги 2026 сылга ханнык сквер тутулларын нэһилиэнньэ барыта барытын бэйэтэ быһаарар. То есть куоластааһын онно бара турар. Бу куоластааһын Россия үрдүнэн барытынан барар, Саха сирин үрдүнэн онно бу биһи Дьокуускай куораппытыгар эмиэ сыл аайы барар куоластааһын. Онтон бу маннык куоластааһынан тупсарыллыбыт, тутуллубут диэххэ объектар тустарынан кэпсиигин. Оннук куоластааһын хас сыл аайы барар. Бу кэлин үс сылга диэххэ буолла ди. А так он аҕыс сылтан бара турар. Бу улахан сквердер барыта бу программанан тутуллубуттара. Ол курдук Сассары күөл кытыла бастакы уочарата эмиэ бу программанан саҕаламмыта. Нэһилиэнньэ эмиэ бары куоластааннар кыайыылааҕынан буолбута. Онтон ааспыт онтон ааспыт сылга буоллаҕына Федор Кузьмич Попов аатынан сквербит эмиэ бу программанан кыайыылааҕынан буолбута. Былырыын Ытык сир паарката, бу парк Победа аттыгар баар сирбит бу былырыын эмиэ кыайыылааҕынан буолбута уонна бу быйылгы сылга харчыта барыта көрүллэн подрядчик барыта быһаарыллан кини били материалларын атлаһан бэлэмнэнэ сылдьар. Тутуу үлэтигэр уже киирэн эрэ диэххэ сөп. Сөп, быйылгы куоластааһыҥҥа аҕыс үлэ киирдэ дии. Ол үлэлэри кылгастык билиһиннэриэххэ уонна ханна куоластыыллары билин биһи QR код таһаарыахпыт, онно төлөпүөннэрин даҕайдахтарына тута сайтка киирэллэр дии. Оннук. Куоластааһын барыта госуслуга нөҥүө барар. Биир киһи биирдэ эрэ куоластыыр. Онно бу 10 эрэ күн хаалла. Эн госуслуга киирэҥҥин комфортная городская среда диэни көрдүүгүн поисковый туха. Онно муниципальное образование таланылаан бу Дьокуускай куоратын ити аҕыс сквертэн биири таланылыктааха. Бүгүҥҥү күҥҥэ буоллаҕына бу хас биирдии куораттарга, нэһилиэктэргэ былаан туруоруллар. Онно Хаха иһигэр была 15 тыһыынча киһи куолас биэриэхтээх Хаха иһигэр. Аны Дьокуускай куоратка 35 киһи 35 тыһыынча киһи куолас биэриэхтээх. Бу билиҥҥи күҥҥэ 26 тыһыынча киһи куоластаата. Ол аата 9 тыһыынча куолас өссө тиийбэккэ турар. Бу 10 күн иһигэр ити 9 тыһыынча киһи өссө бэйэлэрин куоластарын биэрэннэр бу бэйэлэрин кыттыыларын көрдөрүөхтээхтэр. Аты тиийбэтэ туох буоларый? Ити эбэһээтинэ условие буолар. Тиийбэтэҕинэ холобура биэрбэттэр. Оннук курдук. Ити федеральный финансированиеларга отбор ааһаҕын. Аны бу былырыыҥҥаттан үс объект, үс маннайгы объект финансированиелар буолла. Ол иннинэ буола биир, биир бастакы кыайбыт эрэ кыайыылаах эрэ үп харчылары тэһэр. Бүгүҥҥү күҥҥэ булаана Гагарин сквера маннайгы миэстэҕэ иһэр. Иккис миэстэҕэ сквер городом Ржев, били аҕа дойду иһэлитин кыттыылаахтара аналлаах. Үһүс булаана Теплое озеро иһэр. Төрдүс миэстэ буоллаана бу площадка Наталья Водяновой, ити Таалай күөл кытытыгар баар площадка. Онон буоллаҕына бу төрдүс миэстэ буолбут проект холобура үбүлээһин ылбат куталлар. Ол иһин булаана били проектор бэйэ-бэйэлэрин кытта киирсэллэр. Мин ол иһин мин Дьокуускай куорат нэһилиэнньэтигэр этиэхпин баҕарабын. Бу хаалбыт 10 күҥҥэ үчүгэйдик активныйдык куоластаан диэхпин баҕарабын. Онон күндү көрөөччүлэр бу манна сигэнэн киирэҥҥит куоластыаххытын сөп өскөтүн хатаабат буоллахпына хайдах Сатаабат буоллаххытына волонтердар үлэлииллэр. Онно Единая Россия били городская среда диэн эмиэ линията бар, ол эмиэ оскуолалары кытта үлэлээтэ, билин тэрилтэлэри кытта үлэлии сылдьар. Онно ити паркаларга, сквердэргэ эмиэ маннык палатка туруоран волонтердары үлэлэтэ сылдьар. Волонтердар кэлэн көмөлөһөн биэриэхтэрин сөп. Вот ити холобура, холобура кыайда ити билин эттин дии быйыл Гагарин сквера диэн диэтин дии. Инники иһэр. А, инники инники иһэр аха. Холобура кыайдаҕына үбүлээһин төһө буоларый уонна хаһан олоххо киирэрий? Уопсайынан бу биирдии эбиэккэ сүүрбэттэн тахса миллион көрүллэр. Ол курдук былаана 70 миллион бу үс эбиэккэ биһиги Дьокуускай куоракка бу эһилги сылга ылыахпытын сөп. Отон холобура биир эрэ эбийиэк ту эбэтэр хас даҕаны эбийиэк эмиэ киирсэн иһэр ту? Уопсайынан бу аҕыс эбийиэк киирдэ дии быйыл. Ол тоҕо диэтэр бу быйылгаттан саҕалаан үс үс эбийиэк хаччы ылар туохтаах ылыан сөп эһилги сылга. Курдук. Оннук ылар кыах баар. Оннук ылар кыах баар буолла. Холобура биир кыайбыт эрэ эбийиэк буолбатах. Оннук Сөп. Отон бэйэн бу холобура Сылдьаҕын дии бу киин куораппыт төһө тупсар дьаһаныгыный, төһө тэтимнээхтик уонна сөптөөх суолунан тупсан иһэбит эбэтэр кыратык туох эрэ болҕомто уруохха наадалахханна мин Да, мин көрүүбүнэн булаһана бу бүтэһик сылларга, дьэ бу ааспыт сылга бу холобура би хаһан даҕаны буолбатаҕын курдук туох тупсуу баар диэххэ наада дии. Тоҕо диэтэр бу мастер былаанынан Бастакы объектарбыт как раз таки бу биһи кытылларбыт, сквердэрбит, паркалар, болуоссаттарбыт буоллулар. Дьэ бу үс улахан общественное пространстволарбыт барыта бу былырыын бүтэн үлэҕэ киирдилэр дии. Итинник хаһан да буолбатаҕа. Ол иһин бу федеральнай программалар үлэлэрэ диэн бу биһиэхэ олох бу күн күн аайы көрө сылдьар буолуохпут дии хайдах хайдах бу сайдыы баран иһэрин диэн. Наһаа үчүгэй. Кыра-кыра холобура киһи билбэтинэн эмиэ өрөмүөннэр бара тураллар. Холобура бу Кондуковский кыратык эмиэ тупсарыллан биэрбит. Маннык буолбатах этэ. Диэн оттон эйиэхэ махтал барыта олоххо киирдин былаан уонна ити куоластааһыҥҥа кыайан этэргэ эмиэ өссө тупсаҕай сирдэр баар буоллуннар дии дьоҥҥо анаан. Былаан барыта туоллун диэн Семен Афанасьевичка махтанабыт. Оттон биһи биэриибитин салгыыбыт уонна оттон биир идэлээхтэрбит материалларыгар киирэбит. Бүлүү улууһун Чочу нэһилиэгин Сыдыбыл сэлиэнньэтигэр саха народнай поэта Иван Михайлович Гоголев-Кындыл күн сирин көрбүтэ. Быйыл улуу суруйааччы төрөөбүтэ 95 сыла. Манан сиэттэрэн араас тэрээһиннэр, ыһыахтар ыытыллыахтара. Оттон кини төрөөбүт сиригэр-уотугар биир идэлээхпит Дайя Барашкова ыалдьыттаата. Кырылас кумахтаах Бүлүү сириттэн үгүс айар талааннаах дьон төрөөн-үөскээн тахсыбыттара. Олортон биирдэстэрин биһиги киэн тутта ааттыыбыт саха народнай бэйиэтин Иван Михайлович Гоголев Кындылы. Иван Михайлович Гоголев Бүлүү сыдыбылыгар күн сирин көрбүтэ. Хара кыталык, олорор мутуккун кэрдимэ, ийэхсити кэлэтии курдук чулуу айымньыларын бары даҕаны аахпыккыт буолуо. Оттон бүгүҥҥү бириибитигэр биһиги кини төрөөбүт өтөҕөр ыалдьыттыахпыт. Иван Михайлович Гоголев өтөҕөр аттаныах иннинэ кини төрөөбүт түөлбэтигэр Бүлүүттэн 25 километрга баар Чочу нэһилиэгэр ыалдьыттыыбыт. Манна суруйааччы олорбут дьиэтэ билигин Дом народного писателя диэн ааттанан музей буолан турар. Үтүө күнүнэн Бүгүн биһиги чочулар киэн туттар биллиилээх прозаикпыт уонна драматурбут Иван Михайлович Гоголев киинэ түспүт дьиэтигэр кэлэн турабыт. Бу дьиэ 1939 сыллаахха бэйэтин төрөөбүт өтөҕүттэн Быыттай алааһыттан көһөрүллэн кэлбитэ. Музейга үгүс сахалыы иһит-хомуос, суруйааччы бэйэтэ итиэннэ кини төрөппүттэрэ туттубут маллара-саллара көрдөрүүгэ турбуттар. Үгэ кэлбит эрэ киһи Хайаан даҕаны бу Иван Михайлович Гоголев-Кындыл киинэ түспүт отто бу дьиэтин көрөн, таарыйан ааһан сөп буоллаҕа Ааһаллар. Ааһаллар. Ол курдук биһиэхэ сыл аайы ыалдьыттардаахпыт. Биһиги эбиһээт биллиилээх республикабытыгар биллиилээх киэн туттар дьоннорбут даҕаны кэлэннэр биһиэхэ ыалдьыттаан ааһаллар. Бу манна Иван Михайлович чугас доҕоро Федот Потапов кэргэнинээн кэргэнэ кэргэнэ кэлэ сылдьан бу манна артыыстары кытары Ыалдьыттаан ааспыттара. Ата сылтан сыл хас сайын ахсын киһи баҕата кэлэр буолара. Туристар дьоннор буолар. Кыһыҥҥы өттүгэр бу дьиэ үлэлиир дуо, аһас буолар дуо дьиэ? Кыһыҥҥы өттүгэр бу дьиэбитин хомуйуох иһин батареята үлэлээбэт, инньэ гынан тоҥ турар. Ол да буоллар биһиги саас буолла даҕаны маайыттан арыйаммыт, бу манна литературнай куруһуок игин арыйан, оҕолорбутун манна сырытыннарабыт. Уонна бу эмиэ бу бэйэтэ Уйбаан бэйэтэ туттубут оскуола дии. Биһиэхэ Бүлүү куоратыттан Анна Алексеевна бу бэлэхтээбит сиэркилэтэ буолар. Бу урут Иван Гоголевтаахтан ылбыт, атыылаһан ылбыт сиэркилэм диэн барарыгар биһиэхэ маны бэлэхтээн хаалбыт. Биһиги атын Иван Гоголев бэйэтин көрүллүт буолуон сөп. Көрүллүт буолуон сөп. Бу бар дьонум хаһан эмэ сырдык санньыар күҥҥэ арыт мин элэккэй, мин сэмэй ааппын ахтан ааһаарыҥ таптыыр сахам тылынан диэн бу Иван Михайлович биир саамай туох хоһоонун буоламмыт ууран турабыт биһиги. Оттон кэлэр сюжекка Иван Михайлович Гоголев төрүт олорбут алааһыгар ыалдьыттыахпыт. Дая Барашкова, Есен Семенов, Саҥа күн, Бүлүү. Саха телевизионтыгар Токо оҕо ханаала баар буолбута номнуо биир сыл буолла. Бу бэлиэ түгэни оҕо көмүскэлин күнүгэр бэлиэтээбиппит. Бу туһунан Айына Егорова материалыгар көрүҥ. Тооку оҕо тус ханааларыллан кырачаан көрөөччүлэргэ араас сахалыы ойуулуктары, биэриилэри бэлэх ууммута номнуо биир сыл ааста. Ону баттаһа бэс ыйын маҥнайгы күнүгэр култуура уонна сынньалаҥ пааркатыгар кырачаан көрөөччүлэргэ ойулук аптаах, алыптаах дьоруойдарын түһүлгэтин тэрийдилэр. Кыра бириэмэ иһигэр араас ойуулук оҥоһуллан күөх экраҥҥа тахсан, кырачааннар тапталларын ылла. Онтон ойуулук биир сиэрийэтэ төһө бириэмэ оҥоһуллан тахсарын худуоһунньук-аниматор Петр Павлов кэпсээтэ. Интэриэһинэй баайы тоҕо диэтэххинэ, аҕыйах сөкүүндэ көрөр анимацияҕытын биһиги хас да күн оҥоруохпутун сөп. Ол курдук биир серия, ойулук сериятын ый көрүҥэ ортотунан ый көрүҥэ оҥоруохпутун сөп. Аха, биһиги буолан специальнай компьютер программатыгар үлэлиибит. Онно буолан хас биирдии сирэйдэрин, харахтарын хамсаныытын, илиилэрин, атахтарын, сүүрэллэрин, көтөллөрүн барытын ключевой кадр маннык туруоран отдельно маннык хамсатабыт. Уонна барытын холбоон баран рендердыыбыт уонна ол кэнниттэн озвучкаҕа уже биэрэбит. Бэйэҥ оһу ойулуктарын таһынан Тооку оҕо ханаала нууччалыы ойулуктары тылбаастаан дубляж оҥорор. Онтон оҕолор саамай таптыыр, күүтэр дьоруойдара Тооку Кулунчук уонна кини доҕотторо Мичийэлээх сулус буолаллар. Бары ойулуктар дьоруойдарын озвучкалыырга араас идэлээх, интэриэстээх улахан дьоннор да, оҕолор да кыттыыны ылаллар. Онтон Менкяровтар дьиэ кэргэн, бэһиэн бэйэлэрин дубляжка боруобаланан көрбүт ыаллар буолаллар. Онон кинилэр куоластарынан сахалыы ойуулук үгүс дьоруойдара саҥараллар. Биһи буллаана бу өссө улахан кыыспыт Мишия кыраһыртаҕына саҥа тылланар, саҥа томунник тулалыыр эйгэни кытта билсиһэр кэмигэр сахалыы тыллаах контент аҕыйах эбит диэн бэлиэтии көрбүппүт. Холобура, иһин биир били төрөппүт киһи бэйэтэ туох эрэ үлэлээх туохтаах буоллаҕына телефон биэрэргэ, телевизор холбуурга күһэйиллэр дии. Ол оннук түгэҥҥэ холобура холбоотоххо сахалыы ойуулук даҕаны, клип даҕаны оччолорго аҕыйах курдук этэ. Ону ол санааттан бэйэбит даҕаны хаҥырдан көрдөхпүтүнэ хайдах буолуой диэн тэттик роликтары хаҥаран хаҕалаабыппыт уонна бу Мичийэ бэйэтэ эмиэ онно хаҥарар этэ. Отон аан бастаан хаҥардыбыт ойулукпут аата Игирачаас кулунчуктар диэн. Ол онно Лугиновтар оҥорбут Сол студия диэн оҥорбут ойуулугар бары дьиэ кэргэнэн саҥарбыппыт. Ол студия арыллаан, НВК-ҕа арыллаан мин редактор быһыытынан үлэлии кэлбитим. Онтон бу кэргэним режиссер быһыытынан, артыыс быһыытынан, кыыспыт эмиэ артыыс быһыытынан. Онтон ол кэнтэн бу кыраларбыт эмиэ улааппыттарын кэнтэн Игирачаас кулунчуктар иккис сезонугар кинилэр онно играчаас кулунчуктары дьиҥинэ кинилэр бээлэр эмиэ игирэлэр ону ровно онно играчаас кулунчуктары хаҥырдыбыттара Бастакыбын мен хаамай бастакы мультигым Амбастан мин дьиэ кэргэмминэн озвучкалаабыт, онтон НВК-ҕа мин бастакы ойолугум буолар Таку. Ол онно мин Мичийэни саҥарбытым, өссө Три кота-ҕа Карамельканы уонна Маша Медведька Машаны саҥарбытым. Тооку оҕо ханаалыгар сахалыы эйгэлээх ис хоһоонноох ойуулуктар тахсаннар дьон-сэргэ сэҥээриитин ылыан ыллылар. Бүтүн дьиэ кэргэн таптаан көрөр ханаала буолла диэтэхпинэ, сыыспатым буолуо. Ол курдук төрөппүттэр этэллэринэн оҕо сахалыы саҥарарыгар, толкуйдууругар сүдү улахан оруолу оонньуур. Күннэн тоҕ каналы олус сөбүлээн көрөбүт. Бу улахан кыыһым хэтте хастаах, онно кини кыра даҕаны хуох этэ маннык канал. Онтон бу билигин кыра каспар уже көнөрө көрдөрөбүн. Хахалыы тыыҥҥа сыһыаран, сахалыы маннык ойулуктар бааллара олус үчүгэй, онно оҕолорго туһалаах тиһаныбын. Билигин телевизор холбонор буолаана тоокко эрэ канал холбонор биһиэхэ. Аһаа, иһин көрөбүт, хасырдатын көрөбүт, били оскуолаҕа барарбыт саҕана. Уонна кыра балтыбыт эмиэ көрөр, тоокко каналы, хахалыы переводтаммыт мультиктары көрөбүт. Мимимишки. Ким диэннэр баалларый Артур геройдар? Геройдар? Кеша Тушка ким диэний хахалы? Тунол. Тунал, аха. Кесе уонна Сахалчан уонна Кутук. Кутук. Үчүгэй баҕайыннык сахалыы переводтууллара. Оҕолор хаха тылын даҕаны элбэххэ үөрэнэллэр диye Мама! Тооку оҕо ханаала кырачаан көрөөччүлэригэр бэс ыйын биэс күнүттэн Саха сирин бары киинэ тыйаатырдарыгар Айтал уонна Аптаах күүс диэн толору кээмэйдээх ойулугу бэлэх уунаары турар. Онон биһиги ойулук сүрүн дьоруойун Айталы саҥардыбыт Виталий Асекритовы кытта кэпсэттибит. Бастаан ыарырҕатар этим, онтон персонажпын таптааммын, сөбүлээммин ин үчүгэй буолбута. Артыстыыр диэн төһө ыарахан эбитий? Артыстыырга ото самый ыарырҕатар это күлүүм. Били күлэргэ хайдара наһаа непривычнай, хайдара апатын буолан хаалар. Хайдара аһара фальшивай курдук буолар, ол иһин хайдара бэйэбин күллэрээччим. А так барыта уонна үчүгэй аһа. Сотору бу Айтал уонна Аптаах күүс Саха сирин кинотеатрдарыгар бэс ыйын бэһис күнүгэр премьерата буолуохтаах. Онно бары кэлээрин көрөөрүҥ. Бу Айтал отой саха супергеройа буолла. Аха, саха супергеройа буолла. Хас биирдии оҕо олох бу ойулуктарбыт персонажтарын барытын отой сөбүлээтилэр уонна наһаа ахталлар. Айна Егорова, Александр Шуков, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ доҕоттор, оччоҕо айылҕабыт туһугар хараҥа күүс утары бары бииргэ! Кыым хаһыкка чэпчэтиилээх суруттуу күнү доҕоттор болҕойуҥ, мээнэ урутуу буолбатах, иһэстээх диэххэ сөп. Ол туһунан дьэ сиһилии биһиги кэпсиэхпит. Биһиэхэ ыалдьыты кэллэ бу түһэ сарда Кыым хаһыат шеф-редактора Альберт Капрынов. Түһэ сарынан. Түһэ сырдынан, Дана Дьулуус, түһэ сырдынан Саха сирэ. Дьэ. Сырдынан. Дьэ, туох сурутуунуй, хайдах сурутабытый, туохтааҕый? Бартын. Бартын. Түрө бартын кэпсиибит. Түрө бартын кэпсиибит буоллахаттан үгэс курдук бэс иигэр чэпчэтиилээх урту хагаланар. Хылга ките буолар, хаас буолар, онно бу билигин бэс иигэр хагаланна. Бу хыл икки саҥарыгар диэн. Били хуруттаххына отиен бастыгын тыйан хаһыатын кэлбитинэн барыахтаах диэн. Хурутуубут чэпчэтиилээхпит буоллаҕына бэс ыйын үһүс күнүттэн уон үһүс күнүгэр диэри оруобуна уон күн буолар. Бу эрэ иһигэр, бу уон хонук иһигэр эн түөрдөн барыһын чэпчэтиилээх сурутуоххун сөп. Өскөтүн куоттаран кэбистэххинэ сыана үрдүүр. Сөп? Онуттан быйылгы хурутуубут туох уратылааҕый диэн хоччолохон улар уратыта суох. Үгэс курдук оттон хурутар дьоннор бары бэркэ диэн билэллэр, ааҕар дьоннор наһаа үчүгдүк билэллэр. Ол гынан барантан бу быйылгы хурутуубутугар боллаҕына бу туохтаах кыра бириистээх гынныбыт. Дэ. Холобур, Турбери диэн биһиги үтүө доҕотторбуттан туристы агентствоттан бу үчүгэй баай Кытайга баран кэлэр сертификаттаахпыт, путевка. Эй, ага. Биир дьиэ кэргэҥҥэ түбэһэр, онон икки киһи баран Кытайга баран күүлэйдээн кэлэр. Икки киһи ханаллаах. Икки киһи ханаллаах. Наша булбатах диэн. Ханнара хаха херин түгәр хаһыатлагын, уона таарыччы бар ханнара күүлэйдээн кэлэҕин диэн. Буор босхо. Отон төһөрө бу рехин бэйэн үнэҕэн булла. Наһаа бартын ол босхо билин кимде биир. Тиен ылар булакына хим биир. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Бу бар дии ол турбут. Бу иһиджер. Оны таһынан боллаҕына Верона мебельтэн холобур мебель хептипикээтэ, тиэҕэ уокка, аны туран бытаха өтөхөйчө атын атын наадалаах хаһаайыстыбаҕа наадалаах бириис бөҕөтө баар буолуохтаах. Бириистэри өссө чуолкайданан тураллар. Бытаха өттө онуттан ити курдук диэн. Ону ол бириистэрбитин хаһан ылабытый, хаһан оонньотоҕутуй, хантан ылабытый? Хуруттахпына. Хуруттаххына уонна сүүйэр түгэҥҥэр оттон биһи күһүн онньото онньотооччубут. Күһүн суол барын иннэ холобур суол баар кэмигэр онньотобут. Оноттон ханан эрэ онлайн көрдөрүөхпүт, хаһыакка суруйуохпут, кэпсиэхпит, ипсиэхпит. Ол барыта биллиэҕэ көрүҥҥэ диэри. Онно ол дьон ол хаһыаты ол биир сирэлаары хаһан да урутар буолбатах. Хаһыаты дьон ааҕар киһи урутар. Ааҕар киһи ааҕдааҕым этэ тугур туһаныым этэ онун убай истиим этэ диир киһи урутар. Оннуттан алхас ол соһуччу бириискэ тиксэ тохто куһаҕана суох буоллаҕа дии. Урут ким эрэ чэ тыраахтарга тиксибиттэрэ, массыынаҕа тиксибиттэрэ, чэ чэ онно манна барытыгар чэ буолааччы. Европаҕа да күүлэйдээн кэлбиттэрэ, Турцияҕа это хоҕуруу чэ күүлэйдээн кэлбиттэрэ, онно бу быһырыыга бу Кытай. Кытай буолла. Тоҕо бэрдэйди. Э, оннуттан дьиэттэн тахсыбакка олорон эмиэ урдуохха сөп. Дэрэ? Хорох нэһилиэккэ туох буолар, почта суох буолар. Почта суох буолар, сабыллан хаалбыт буолар, чэ махана тиэс урутабын дииллэр. Оннук түгэҥҥэ бу экраҥҥа көстөр мобильнай нүөмэринэн эрийэн тахсыбакка урутуоххун сөп. Эбэтэр хаһыат кэллээн QR кодунан. Онуттан нэһилиэк баһылыктара нэдиэлэҕэ биирдэ, иккитэ улууска планеркаҕа мунньахха киирэллэр, онно сырыттахтарына үксүгэр почтаны илдьэ тахсаллар. Бөһүөлэккэ наһаа элбэх, ол сүүһүнэн тыһыынчанан хаһыат буолбат буоллаҕа. Онно ханныгар кыбынан дьиэлэригэр бөһүөлэктэргэ дьэ тиийэллэр. Оннук урутар ньыма эмиэ баар холобур. Наһаа үчүгэй. Онно хаһыаты арыйабытти, олох астык, ыһыттын хымарды. Мин бэйэм, биир бэйэм наһаа сөбүлүүбүн, онно дөрүн-дөрүннүк ааҕабын һэп. Уонна бу маны киһи ылла даҕаны холбора бастаан бу аан дойду оннун ааҕар, мин тус бэйэм һэп. Онно кэннин олох арыйа баттыгын, хынньалаҥҥа диэн олох үрдэ үчүгэй туох баар дии бу таайбараҥ. Маны ыйытыахпын наһаа баҕарабын. Ким оҥороруй? Итини буллаҕына Капиталина Старостина билигин оҥорор. Кини буллаҕына оҥорор, биһиэхэ ыытар, биһи бэчээттиибит. Көр бу баттах ас диэн да эптэ. Хайан да баар буолар. Хайан да баар буолар. Айбаран хайан да баар буолар. Ити олох арааттаҕа дии. Ыт хара дэрилиэҕиттэн туох эрэ дьонор алдьата аататар ник туох эрэ баар буолуохтаах диэн Сынньатар. Сынньатар. Сынньатар билиини хаҥатар диэн буолар. Кыым хаһыат оттон хас биирдии саха ыалын мааны ыалдьыта диэххэ оттон туох рубрикалар баалларый иһигэр кирдэх. Дьон ордук ханныгы О, өрөспүүбүлүкэбит хонуннарыттан аан дойду хонуннарыттан туох араан дойдуга ыытылла турар бэлиитикэттэн хаҕалаан этэргэ лиим эҥҥэ бааһыга тиийэ барыта баар. Туох даҕаны умнууга хаалбат. Это биллэн турар, баар туора кыратык биһи умнарбыт иһин буолуо. Оттон ааҕааччыларбыт ол наада бу наада диэн эрийэллэр даҕаны, хуруйаллар даҕаны, онон барыта иһин олох-дьаһах бары өттө барыта учуоттанан тахса турар. Холобур, уруппут киһи ааҕар киһи тугу да күүттэрбэт холобур. Ин өйдөбүллээхпин мин. Баҕар туора алҕаһыырым буолуо гынан баран. Аны туран манна холбура сурук диэн рубрика бар дии. Итини эһиэхэ редакция хоруйдахтан эһиэ таһаараҕыт. Таһаарабыт. Отон киирбит сурук барыта 100% тахсар диэн буолбатах. Орох киһи бугатын тосту туора онтон мантан хуруйбут буолар, конечно, били ардыгар оннук баар буолар. Эбэтэр ким эрэ бэйэтин туһунан хаачы хайҕанан хуруйду хуруй буолбут буолар. Мен оннук ыллаахха онну үлэлээбитим, маннык гыммытым, ону хитиспитим, оччо ыллаахха маннык медали ылбытым, ылаһыспытым игин диэбит курдук чэнник. Тоҕо биэрбэтэхтэрэй диэн. Оннугу баһаалыста төлөбүрдээх киһи төлөөн таһаартарыан сөп. А так туох эрэ кыһалҕаны, туох эрэ үчүгэй хонуну, туох эрэ историяны суруйар буолахха хаһан даҕаны хаччыта да туга да суох тахсар. Эмиэ ту уочараттаан диye бу элбэх хурук киирэр буолуо да. Тоҕо буллаҕай? Айар бөлөх бүгүҥҥү үлэтин хамнаһын туһунан кэпсиэххэ. Айар бөлөх оттон хайын хаҕаланна. Дьэ билигин ыһыахха диэри туохтаах буһуу-хатыы сүүрүү-көтүү бөҕөтө буолар. Онтон дьарычча уоскуйан киһи барыта уоппускаҕа барар, ким эрэ каникуллуу барар. Тэ билигин үллэ хамныга олоробут. Ыһыах ыһыахпыт, халааммыт уута, ойуурбут баһаара ити барыта холобур иһин биир хаһыакка ханна телевидение радио буолла хаһыат буолла мэлдьи сырдатыллар ити киһи барыта билэр тиэмэ. Онон билигин үлэ хамнас көстүөр гүгэр. Тоҕ баар кыһалҕа барыта сырдатыллар, хуруллар. Хуруллар. Сөп. Уонна өссө төгүл санатыахха, дьиэттэн тахсыбакка эрэ биһиги мобильнай баанынан хурутуохпутун сөп 8 9 68 105 67 15 нүөмэргэ. Нүөмэринэн. Уонна хаһыат кэлэр нүөмэрэ өссө QR-код баар буолуоҕа бэчээттэниэҕэ бастакы иһирэйигэр. Ону көрөҥҥүт ол QR-кодун эмиэ холобур туохха. Ону маннык диэн тиэм этэ. Хаастаах дьонно сорох ардыгар хатаабаттар, ону эдэр дьон көмөлөһөн биэриҥ. Баһаалыста, тойдаххына үтүөнү оҥорун, үтүө үтүөннэн төннөр дииллэр дии. Махтал эйиэхэ кэлэн кэпсээбиккэр, ыалдьыттаабыккар. Махтанабыт. Махтал. Күндү доҕоттор, биһиги эһигиттэн арахсыбаппыт, кылгас угуйук кэнниттэн төнүөхпүт. Бииргэ буолун. Күлүм күммүт анныгар санаабытын толоро, баҕабытын ситэрэ саҥа күнү көрсөбүт, саҥа кэмҥэ үөрэбит, күөххэ күөлэһийэр күөрэгэйдиин ыллаһар күүттэриилээх кэрэ кэм кэлбитинэн самаан сайын саймаархай сарсыардатынан. Үтүө асарынан диэн этэбит, ситиһиилээх күнү баҕарабыт эйиэхэ күндү көрөөччүлэрбит. Саҥа күн бэлэх уонна биһиэхэ бу астык күндү кэм. Күндү доҕоттор, биһи эһиэхэ бары үтүөнү баҕарабыт. Уонна бу күнү оһуобайдык хаҕалаан, уонна оһуобайдык аастын диэн баҕарыаххайыҥ дии. Бүгүн бэс ыйын үс күнэ, нэдиэлэбит күнэ оптуорунньук. Бүгүн аан дойду үрдүнэн Велосипедист күнүн бэлиэтиибит. Онон биһиги бастакы чааспытыгар велосипедистэри ыҥыраммыт өрөспүүбүлүкэ болуоссатыттан тахсаммыт хайдара астык сарсыарда буолла. Оннук ээ, аха. Астык уонна таһырдьа эмиэ арыы хылыйбыт да диэн бэлиэтиэххэ сөбө буолуо да, эбэтэр биһибээбит наһаа билэ хайаамы суйдалаабыт аха. Онотон төрүөт баар бүгүн эһиги холбура бу Өскө билэпиэки туох да былаана уларсар да сирдэр бааллар, онон массыынаҕытыттан кыратык массыынаҕытын да ханньата, бэйэҕит да ханньана билэпиэтинэн үлэҕитигэр барыаххытын сөп, эбэтэр киэһэтин доҕотторгутун кытта ханна эрэ кыратык көрсөн хатаһалыаххытын сөп. Сибиэһэй салгынынан тутуунуохха сөп, спордунан дьарыктаныахха сөп, чөл туруктаах буолуохха сөп. Оннуттан хайаан даҕаны велосипединэн дьарга быраабыланы тутуһуоххутун наада. Анал велосипед сылдьар сиринэн суолунан сылдьыахха наада. Төбөҕө кэтэбит, төбөбүтүн харыстанабыт, ачыкы кэтэбит, илиибитигэр Эмиэ тон биле маннык киһи сүһүөхтэрин харыстыыр туохтары кэтэбит уонна олус элбэх киһи баар буоллаҕына бытааннык айанныыбыт дьону түннэрэ көппөт туһугар ханан күрэ айан хааман истэххинэ түннэрэ тү оннук буолбатын туһугар барытын тутуһабыт быраабыланы барытын тутуһабыт уонна үөрэбит көтөбүт саҥа күнү уруйдуу айхаллыы көрсөбүт салгыы күммүт дьылбыт туругун туһунан билсэбит Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска температура температура 9 градус сылаас, күнүһүн 10 аҕыс, илин эҥэр 11, күнүһүн сүрбэ, соҕуруу улуустарга 6, 14, Бүлүү бөлөх улуустарга 6, 15, Өлүөнэ алын тардыытынан 7, 11, Арҕаа улуустарга 4, сарсыарда 6 чааска күнүһүн 13 градус сылаас. Халаман дигир улуустарга 9, күнүһүн 13 градуска диэри ылыйы, Дьааҥыга 4, күнүһүн 6 градус сылаас. Хотугулуу арҕаа улуустарга 1, күнүһүн 3 градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 10 градус сылаас этэ, салгын баттаһына 755 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар хотугулуу илинтэн секүндэҕэ 1 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн киин куоракка 19 градуска диэри сылыйыа. Бу курдук, оттон үчүгэй күннээх, үтүө сарсыарда үүммүтүнэн барыгытыгар эҕэрдэлиибит. Кыра былыттаах эрээри дии. Ол эрээри оттон наһаа ардаҕа суох. Ардаҕа суох, ол биллэн турар биһигини үөрдэр. Билигин республика сүрүн сонуннарын болҕойуҥ. Эпирге хассардаңы хонуннары көрөҕөт студияға Александра Чутноградская үлэлиибин үтүө хассардынан. Республика өрүстэригэр паромнар айаннарын онлайн көрүөххэ сөп. Манын деген кытылга төһө транспорт баарын эмиэ кэтиэххэ сөп. Паромы Якутии сервис официальнай сайтка уонна сыһыарыыга эмиэ үлэлиир. Маны тэҥэ сервискэ рейстэр расписаниеларын, таһыы сыанатын, паром судно үлэтин билсиэххэ сөп. Транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын министерствота иһитиннэрбитинэн, Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан билигин 12 паром үлэлиир. Бу күннэргэ паромнар ахсаанын 13-кэ диэри улаатынарыахтара. Орто анал үөрэх тэрилтэлэригэр бэс ыйын сүүрбэ күнүттэн докумуону тутуу саҕаланыа. Быйыл бюджет суотугар 6 812 ыччат ылыахтара, мантан 4118-ын тохсус класс кэнниттэн киллэриэхтэрэ. Онон техникумнарга, колледжтарга республика бюджетин суотугар үөрэниэхтээх ыччат ахсаана 110 аҕыһынан эбиллиэҕэ. Билигин орто анал үөрэх тэрилтэлэригэр абитуриеннары көрсөргө бэлэмнэнэллэр, ол иһигэр тутууга информационнай модель оҥоруу, сүөһү көрөөччү маастара уонна сүрүн оскуолаларга үөрэтии диэн саҥа идэлэргэ уһуйуохтара. На базе 9 лана алтон бырыһын курдук буолла. Онтон на базе 11 соответственно чурдун бырыһын. Оны мен үрдээбите диэн тохсус класс үөрэнээччилэрэ 15 тыһыынча курдук буолуохтаах выпускниктара, онтон булаана 11 класс оҕолор аҕыс тыһыынча. Быйыл булаана специальность профессиялар бүтүк үстэн тахха специальность, ону тэрилтэлэр оттон определенный компаниялар бэлэмнэ. Республикаҕа биир кэлим экзамени 100 баллга суруйбут выпускниктарга төлөбүр салҕанар. Ил Дархан Айсен Николаев дьаһалынан 2022 сыл атырдьаҕайыттан биир кэлим төлөбүр оҥоһуллар. Ол курдук биир кэлим экзээмэни 100 балга суруйбут выпускниктарга 100 тыһыынча солкуобай төлөнөр. Холобур, ааспыт сылга икки үөрэнээччи кили предметы 100 балга суруйан 200 тыһыынча солкуобай ылбыттара. Билигин республика үрдүнэн барыта экзээмэни 70 100 балга хоруйбут үөрэнээччи баара. Бу сайын аҕыс тыһыынчаттан тахса оҕо экзээмэн туттары. Мантан үс аҥаар тыһыынчата эбии туттарар предметтэргэ физиканы уонна обществознаниены талбыттар. Бу сылга бу Айсен Сергеевич этиитинэн, Ил Дархан этиитинэн бу көмөбүт, бу төлөбүр эмиэ салгыы бара турар. Ол курдук быйыл өскөтүн 100 баалы көрдөрбүт үөрэнээччилэргэ бу сүүстүү тыһыынча харчы уу харчынан эмиэ төлөбүр ыытыллыаҕа. Өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн уһуйааннарга туустаах хостор хотарыллаллар. Маннык хостор оҕолор уйатын бөҕөргөтүүгэ көчүүстээхтэрин көрдөрөллөр. Дьокуускай куорат Лучик оҕо уһуйааныгар туустаах хос арылынна. Туустаах ураты эмтээх хос иһигэр аныгылыы оборудование турда. Сеанс кэмигэр оҕолору уоскутар бытаан музыка тыаһыыр, маны тэҥэ интерактивнай экран көмөтүнэн оҕолор үөрэтэр оонньуулары оонньуохтарын сөп. Оҕолор киирэн бараннар үөрдүлэр-көттүлэр. Старший воспитатель Ирина Юрьевна кэпсээтэ. Кинилэр сеанс бириэмэтигэр маны интерактивнай остуолга оонньуохтара, телевизор көрүөхтэрэ, музыка истиэхтэрэ. Оҕолор мантан тахсыахтарын баҕарбатахтара. Тууска туус бу сиргэ эмиэ бар, ол онно сорохтор даже уруһуй уруһуйдаатылар. Наһаа үчүгэй олох көрөргө, үөрэргэ. Ааспыт өрөбүллэргэ Аммаҕа Манчаары оонньууларын уонна Саха Республикатын абсолютнай чемпионнара төрөөбүт Аммаларын дойду үрдүнэн аатырдыбыт Амма мадьыҥыларын бириистэригэр мас рестлиҥҥэ аан дойду икки турнир буолан ааста. Бу турнирга Монголияттан, Мексикаттан 92 мадьыҥы, ол иһигэр эр дьоҥ 64, дьахталларга 28 спортсмен көрсөн барыта 10 ыйааһыҥҥа тыҥааһыннаах киирсиилэри көрдөрдүлэр. Спортивнай түһүлгэ абсолютын чемпионнарынан 75 киилэҕэ диэри Тааттаттан Константин Жирков уонна 125 киилэҕэ диэри эмиэ Таатта спортсмена Никита Татаринов буоллулар. Аан дойду чемпионнара, Европа чемпионнара, республика чемпионнара үксэ бу, бу февральга ытыллыбыт республика чемпионата чемпионнар призердара үксэ бааллара. Бэйэбит оттон бу бу монголлары кытта сборданан бүттүбүт. Аха, оттон сборданныбыт, оттон Манчаарыга кыттар ветераннарга кыттабын, хатын улууска зачет берәрибит. Бу чааска тахсыахтаах онуммут итинник аныгы сэпииргэ көрсүөххэ диэри. Сайнару 2 года. Он у нас мальчик спокойный, добрый, с удовольствием играет со своими сверстниками. Помощь взрослых принимает охотно. В игре предпочитает подвижные игры, любит играть машинками, кубиками. После игры всегда собирает игрушки без напоминаний, любит под музыку танцевать. Сайнар сам самостоятельно кушает, проявляет доброжелательные отношения к окружающим. Настроение у него всегда веселое. Подвижный и любознательный Сайнар играет с большими и маленькими машинками, катает и бросает мячики, строит башни из разноцветных кубиков, собирает и разбирает пирамидки. А еще ему нравится изучать устройство бизибордов, сортировать разные предметы по корзиночкам. Сайнар с большим удовольствием посещает музыкальные, развивающие и физкультурные занятия. Сайнару нужны любящие мама и папа, их внимание и всесторонняя забота. Малыш ждет встречи с надежной, ответственной семьей. Жараев аатынан аудиовизуальнай киин бу өр кэмҥэ клуб путешественников диэн биэриини ыыппыт. Юрий Зинкевич туһунан материалы көрөбүт. Үтүө күн буолуохтун күндү күөх экраны көрөөччүлэр. Мин аатым Анна Пшенникова, Саха сирин аудиовизуальнай киин пуондаҕа кылаунай храачта буолабын. Биллэр ыытааччы, учуонай уонна айанньыт Юрий Сенкевич. Кини аатын билбэт киһи суоҕа буолуо. Төрдүнтэн тахса сыл устата үгүс дьон интэриэһин тардыбыт клуб путешественников биэриигэ отуттан тахса сыл тухары Ыытааччы быһыытынан үлэлиир кэмигэр Юрий Сенкевич аан дойдуну бүттүүн кэрийбитэ. Кини устар бөлөҕү кытта Саха сиригэр сырыытын туһунан кэпсиир «Клуб путешественников» биэрии биир таһаарыыта биһиги баай пуондабытыгар харалла сытар. Уһук хоту дойдубутун кытта билсиһиитин Юрий Александрович Ленинскэй Париж диэн ааттаммыт Ленинскэй куораттан саҕалыыр. Урукку кэмҥэ Мухтуй олохтоохторо кадриль үҥкүүлүүллэрин, эр дьон фрак сонноох сылдьалларын туһунан литературнай критик Иван Гончаров ахтан ааспыттаах. Бүлүү сүнньүтүгэр алмаас хостооһуна саҕаланыаҕыттан Ленинскэй куорат сайдан, дойду экономиятыгар суолтата улаатан барар. Ленинскэй Мирнэй диэн икки сүүстэн тахса километр усталаах суол устун аан бастакынан Саха сирин аар тайҕатын солообут улахан кыамталаах массыыналар тохтоло суох субуруспуттара. Алмаас хостооччулары аһынан, таҥаһынан, техниканан хааччыйбыттара. Уһулар бөлөх Ленскэй куораттан Мирнэй куоракка айанныыр. Бу көстөр Кимберлит трубка быһыылаах стела алмаастаах кыраай бэлиэтэ буолар. Алмаас хостонор мир трубката биһиги үйэбит биир баараҕай тутуута, айанньыттарга умнуллубат өйдөбүлү хаалларбыта. Онтон салгыы устар бөлөх очуос таастардаах Өлүөнэ өрүс устун айаннаан саха биллэр суруйааччыта Дмитрий Кононович Сивцев суорун омоллоон тэрийбит Доҕордоһуу музей-заповеднигар тиийэр. Суотту кэрэ айылҕатыгар түҥ былыргыттан билиҥҥи кэмҥэ дылы саха уонна нуучча норуоттарын культураларын көрдөрөр баай ис хоһоонноох экспонаттара ыалдьыттары кэрэхсэтэллэр. Ыраах сытар Сахабыт сиригэр айан Россия телевизионнай атлаһа диэн улахан бырайыак чэрчитинэн ааспыта. Ыытааччы Юрий Сенкевич ахтарынан, тыйыс кыһыннаах Саха сиригэр элбэх уустуктардаах этэ. Бу биэрии элбэх көрөөччүнү сөхтөрбүтэ, үгүс айаны таптааччыларга интэриэһи үөскэппитэ. Саха сирин баай историятын биһини кытта бииргэ үөрэтиҥ, көрүҥ, сэргээн. Киммит сайтыгар киирэҥҥит элбэх историческай, ону тэҥэ сэдэх киинэ докумуоннары булан көрүөххүтүн сөп. Кинохроника Якутии диэн суруйдаххытына Дзен, Рутуб, Телеграм каналларга биһигини булаҕыт. Эһиги түгэн кэрэһитэ биэриини көрдүгүт, көрсүөххэ диэри. Үмит идея сардан күндү көрөөччүлэрбит, онтон биһиэхэ нөмербитигэр сонумутун илтэргитин ыытыаххытын сөп биһи хайаан даҕаны кэпсиэхпит, көрдөрүөхпүт, нөмербит уларыйбат. Аҕас эпиргэ үлэлиибит, онон дьэ кыах бириэмэ баар буллаҕына ааҕыахпыт. Уонна биллэн турар буойут поэт Василий Рожинан аатынан күрэс буолла, бу туһунан биһиги кэпсэтиэхпит. Кыайыылаах эмиэ бүгүн хасырда ыалдьыттыаҕа биһиги биэрибитигэр. Өссө үтүө сардан күндү көрөөччүлэрбит махтанабыт саха ханаалын кытта бу үтүө сарда бииргэ буоларгытыгар астык күнү баҕарабыт эһиэхэ. Астык күнү, үтүө күнү баҕарабыт. Оттон ханнык хоһооннору биһи билэбит, ханнык хоһооннору төһө ааҕаргын сөбүлүүгүн дуу, эбэтэр эн прозаны сөбүлүүгүн дуу? Боотур таҕата биһиэхэ били ыалдьыт кэлээдьибитэ дии уонна Уолан иитэ диэн кинигэни биһиэхэ били редакцияҕа биэрбитин ону ааҕан көрөбүн сөп арааһынай барытын суруйаллар эбит. Ото биллэн турар холобура уустаан ураннан эмиэ бар уонна өссө аныгы олоххо били киһи тобу күннээҕи туттар мала малын эмиэ суруйаллар эбит. Атын аха атаан хаама хэбдир хоһоноохпун? Наһаа наһаа хоһоноохпун Семен Данилов мин эйигин холбоһуох диэтэхпинэ тэбэнэттээхтик көрүмэ дьиибэргээмэ айаҕалаан айахха киирбиччэ үтэн анньан этэр диэмэ холбоһуох диэммин мин тэбис тэҥҥэ илии тутуһан айанныах диибин диэн бара турар. Наһаа үчүгэй хоһоон суһума биэрии курдук отой. Оттон уонна хаһан диэн холобура мин тус бэйэм олус сөбүлүүбүн Петр Тобурокапкинин бile уонна хаһан олороору уонна хаһан оҥороору этиһэн да тиллибэккин кэлин кэлэн эргийбэккин кэмсиммэккин диэн быһатырдан ааҕабын умнуохпун сөп алыгынын. Онуттан хоһооннору упсун ааҕыахха наада хоһоону хоһуйар дьону биһиги олус диэн таптыыбыт, убаастыыбыт. Онно билигин Кэбээйи чагдытыгар айар куттаах хоһоонньут Любовь Борисованы кытта көрсөн биһиги кэпсэттибит. Ол туһунан көрүөххэ. Сарсыарда тыҥ хатыыта дьикти иэйии уһуктар, эккэ-сииҥҥэ үс кукка сылаан сүүрээн кутуллар, аргыый аҕай нарын-нарын сарыал ырыата тиһиллэр, намчы кылытаарыйан көмүс дорҕоон лыҥкыныыр. Сүүрүгүрэ кутуллан сырдык дорҕоон сыыйыллар, үрдүү намтыы үҥкүүлээн дьүрүһүйэ өрө көтөр. Чагда олохтооҕо Любовь Ивановна Борисова 2015 сылтан бэттэх куйаар ситиминэн үгүс хоһооннору тарҕанна. Тулалыыр эйгэ, дьон сыһыана, уоттаах таптал, кэрэни түстүүр ыра бу барыта нарын тылларынан ситимнэнэн, ааҕааччыга санаатыгар санаа эбэргэ дылы. Тус бэйэтигэр бу дьоҕура дууһа уоскулаҥын, эгэлгэ толкуй кынаттаныытын, ис баҕа өрөгөйүн аҕалар дьикти күүстээх. Хоһоон айыыта диэн наһаа үчүгэй иэйии киирдэҕинэ хоһоон айыллар буоллаҕа дии. Ол иһин сороҕор эмискэ киирэн хааллаҕына дьэ ыксаан бохсоон ону суруйа охсоҕун. Дьон этэрин курдук миэхэ түүн иҥин киирэн кэлбитэ бэт ахсааннаах буолуо үксүн үлэлии-хамсыы иһиллэн онтон туохтуубун арыы били дьэ билигин хотоҥҥо иһиллибэппин инники сүөһүлээхпит онно хотоҥҥо иһиллэр эрдэхпинэ били хотоҥҥо сырыттахпына уонна туох оттуу иҥин сырыттахпына диэбит курдук итинник түгэннэргэ били киһи бэйэтэ бэйэтигэр сырыттаҕына хоһоон киирэр уонна онтуккуттан син табыллыбыт дуу диэтэххинэ астынаҕын иҥин бу үчүгэй. Кини айар уххана өссө оҕо сырыттаҕына оскуолатааҕы саха тылын куруһуогар күөдьүйбүтэ. Ол саҕана кинини уһуйбут күндү дьонугар, учууталларыгар дириҥ махталлаах сылдьар. Бу манна Чагда оскуолатыгар үөрэнэ сырыттахпына Дьаакынап Данил Данилович диэн оскуолабыт дириэктэрэ баар саха тылын учуутала. Кини аан маҥнай куруһуок тэрийэн онно дьарыктаммытым. Онно буолан аар туохта араас олоҥхоһуттарга, эҥин тойуксуттарга сурук суруйар идэлээх этибит. Ону сурук суруттаран учууталбыт ону бэрбиэркэлиир, эҥинниир этэ. Онно мин кими били Прокопий Ядрихинскай Бэдьээлэ диэн ол киниэхэ суруйар этим, онно кини сиэнэ суруйар этэ. Онтон Мукучу орто оскуолатыгар үөрэнэ тиийэн баран онно эмиэ Дьаакынап Егор Иванович диэн эмиэ оскуолабыт заабыһа эмиэ саха тылын учуутала, эмиэ саха тылын куруһуогар киллэрэн онно Кини хоһоон уонна кэпсээн суруттарар эт. Любовь Ивановна күн бүгүн үс кинигэнэн уонна хомуурунньуктарынан үс сүүстэн тахса хоһоон ааптара буолар, олонтон уончата ырыа буолан дьиэрэйбитэ. Тиһигин быспакка бэйэтин айымньыларын улуус уонна өрөспүүбүлүкэ хаһыаттарыгар таһаарар уонна үксүн куйаар ситиминэн саха дьонугар тарҕатар. Куйаар ситимэ баар буолбута наһаа үчүгэй, айбыккын судургутук дьоҥҥо тиэрдэҕин уонна бэрт түргэнник санааларын ааҕаҕын, диэн бүгүҥҥү дьоруойбут этэр. Тыл сүмэтэ диэн группаҕа чэ мин уһуннук олордум. Элбэх группа баар этэ онно салайааччыбыт Индиана Васильевна Феофанова диэн. Кини бу сүүрэн-көтөн туохтыыр. Биһи кинигэлэрбитин саастаах дьон киэнин дьэ бэйэтэ үксүн овсекка бэчээттэтэр. Олох барыбытын олох кини туохтаан тэрийэн тутан бу ол иһин олох киниэхэ биһи бармахтанабыт. Аныгы кэм үтүөтэ айар эйгэҕэ туһалыыра кэрэхсэбиллээх. Дойдубут үгүс түөлбэлэриттэн маннык курдук талааннаах дьон бааллара барыбытын да үөрдэр буолуохтаах. Үүнэр күн уруйдаан, өрөгөй тойуга дьиэрэйэр, алгыс тыыныгар сууланан сир халлаанныын силбэһэр, сүөгэй курдук минньийэн, сөрүүн салгын тарҕанар, сандаарыйа саҕаллан, сарсыардабыт саҕаланар. Аскалон Семенов, Андрей Секретов, Саҥа күн, Кэбээйи. Ийэ сир хорону иҥэрбит буоругар, тохтоло суох тимир ардаҕар Хаан тохтор, ирдэһэр суорума суол устун муннугар тураллар кэриэстии тулаайах оһохтор. Уот сэрии сүрэҕэр сайыһан барбыттыы, кыайыыга уолларын алгыстыыр ийэлэр уһуктан соһуллар кутталы курдаттыы көрөллөр тэнийэн умайбыт мас дьиэлэр быстары билбэппин эһиэхэ хатыылаан букатын бар буоллун эйэлээх күөх халлаан Төлкөбүт туһугар тиис-тиискэ аалыллар, эрэнэн этэбит, өстөөхпүт охтуоҕа, тымырга хаан турар харахха сарыаллар. Эрэй, муҥ долгуна, иһиирэр буруоҕа. Иэдээҥҥэ мас буолан отуллар көлүөнэ, ити баар дойдубут билиҥҥи мөссүөнэ. Быстары билбэппин, эһиэхэ хатылаан, букатын баар буоллун эйэлээх күөх халлаан. Быйыл ыам ыйын хүрбэ алта күнүгэр Саха сирин суруйааччыларын сойууһун эдэр литератордарын сүбэтин чилиэнэ Неустроев аатынан эдэр суруйааччылар бириэмийэлэрин лауреата анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа Эр санаа уордьан уонна хорсунун иһин мэтээлинэн наҕараадаламмыт Василий Рожин 35 сааһын толохтоох этэ. Василий Рожин аатынан күрэс кыайыылааҕа Гаврил Адамов биһиэхэ хоһоон ааҕан иһитиннэрдэ. Оннаттан Күрэс тэрийээччитэ Мария Винокурова ыалдьыттыыллар. Үтүө сырынан. Үтүө сырынан. Хас даҕаны бу туохтарынан арахсан күрэхтэһии буолбута дии. Бөлөҕүнэн. Хайдах аастай, баһалыста. Бу биһи бу эдэр литератордар түбэлэрэ бастакы конкурспут буолар. Оннотон бу элбэх киһи кытынна. Сүүстэн тахса үлэ, 110-тан тахса үлэ, үлэ киирдэ. Икки конкурсу тэрийдибит. Бу Василий Рожин 35 сааһын толуктаах этэ, ыам ыйын 26 күнүгэр. Ол иһин кини сырдык аатын үйэтитэр сыаллаах икки конкурсу тэрийдибит. Ону биир конкурсугар бу туох анал байыаннай дьайыыга саллааттарга аналлаах эмиэ бэйэлэрин аймахтарыгар анаабыт хоһооннорго бу хоһооннорго конкурс тэрийбиппит. Онно иккиһинэ иккис конкурспут была Василий Рожин хоһооннорун ааҕан уус-ураннык ааҕыы конкурса буолла. Ол онно эмиэ оҕолор кытыннылар, оскуола үөрэнээччилэрэ уонна улахан дьон кытыннылар. Ити уус-уран ааҕыыга эн Гаврил кыайдын. Гаврил булааҕына туохха эдэр ааптардарга кини бэйэтин хоһоонноохто. Ээ, бэйэҥ хоһоонуҥ дии. Аа, мин бэйэм суруйабын хоһоон. Хаһааҥҥыттан суруйаҕыный Гаврил? Үрдээхтик суруйар эбиккин дии. Мин хоһоону 12 ааспытта суруйабын. Хайдах иэйиилэҕиний? Туох гынаттырый? Ото арааһынайдык табыллар. Ардыгар туох эрэ санааҕа ыллардахпына эбэтэр уоннык суолталаах хоһоону суруйуохпун диэтэхпинэ суруйуохпун сөп. Хантан төрүттээххиний бэйэн тускунан? Сааһыҥ хаһый? Мин 17 саастаахпын. Покровскай, Хаҥалас улууһун Покровскай куораттан дьон. Хас хоһоннооххунуй 17 саастаах дии олох уоннутун ааҕаргын иһиттэххинэ наһаа үчүгүйдүкүттэн тиэрдэҕин көрөөччүгэ истээччигэ. Онтон мин бу кэмҥэ бэйэн тахса хоһоонноохпун. Бар сайын кинигэ таһаарыынан дьарыктанам. Бастакы хомуурунньукпун таһаарыам. Ханнык темаларга ордук суруйаҕыный? Ардыгар таптал туһунан айылҕа, билигин олох, олох туһунан суруйабын. Тоҕо дьарыктааххыный? Үөрэнэҕин, устудьуоҥҥун дуу? 11 кылааһы бүтэрдим. Билигин үөрэххэ туттарсыаҥ. Ханна үөрэнэ бараҕыный? Онтон мин историческайга киирэрим буолуо СВФУга. Олус үчүгэй. Хайгыыбыт бу маннык курдук биһиги дии. Мария бу маннык күрэс биллэн турар инникитин даҕаны ыытыллыы буллаҕа. Ыытыахпыт диэн эрэннэрэбит. Онно бу саҥа ааттары арыйдыбыт. Оннуттан Василий Рожин туһунан кэпсээтэххэ наар бииргэ алтыһааччыбыт доҕорбут буолар. Кини буллаҕына оттон төрөөбүт күнүгэр бары кыайыылаахтар кэлбиттэрэ. Уонна туох кини балтыта Евгения Рожина, уонна ырыаһыттар Лэгэнтэй, Эрхаан, Марианна Макарова кэлэн киэргэппиттэрэ тэрээһини. Уонна оттон туох оттон уопсайынан олус үчүгэйдик ааҕаллар эбит. Оннуттан барыта тэҥҥэ аатта диэн үөрэбит. Дьэ, үчүгэй. Биһиги эмиэ үөрэбит саҥа ааттар тахсалларыттан, онно маннык тэрээһиннэр биллэн турар кынаттыылларыгар, айар суолга Үтүө хассарданан хассардаан оһоннары салгыыбын. Арассыыйа бырабыыталыстыбата анал байыаннай дьайыы бэтэрээннэрин үлэнэн хааччыллыыларын өйүүр үлэ былаанын бигэргэттэ. Бу үлэ байыастар үөрүйэхтэрин бөҕөргөтүүгэ саҥа идэни баһылыылларыгар төһүү буолуо. Дойду президенэ дойду көмүскээччилэрэ анал байыаннай дьайыыттан кэлэн баран дьиэ кэргэттэрин иитэллэригэр, эйэлээх олоххо бэйэлэрин булалларыгар туох баар күүһү ууруохха наадатын этэн турар. Бу үлэ түргэтииригэр дойду көмүскээччилэрэ пуонданы кытары ыкса үлэлиэххэ наадатын эттэ. Туймаада ыһыаҕар пилота суох көтөр аалы көтүтэри боптулар, бобууну кэстэххэ административнай уонна холуобунай эппиэтинэскэ тардыллыахха сөп. Дьокуускай куорат дьаһалтата ыһыах кэмигэр нэһилиэнньэҕэ куттала суох буолууну хааччыйар туһуттан бэс ыйын сүүрбэҕис, 29 күннэригэр Үс Хатыҥҥа пилота суох көтөр аппараттары аккредитацияны ааспыт СМИ-эрэ туһаныан сөп диэн быһаарда. Онтон атыттарга бу дьайыы бобуллар, көҥүлэ суох көтүтүү иһин холуобунай уонна административнай дьыалаҕа тардыллыахха сөп. Саха сиригэр сыл бастыҥ уһуйааччыта конкурс өрөспүүбүлүкэтээҕи түһүмэҕэ саҕаланна. Бу күрэх быйыл 16 төгүлүн ыытыллар. Ол курдук республика бары кэриҥэ улуустарыттан 27 финалист талылынна. Күрэхтэһээччилэри уһуйаан саастаах оҕолорго тэрээһин ыытыыта күүтэр. Манна кинилэр оҕолору кытары үлэлэһиигэ, интэриэстэрин тардыыга, маны тэҥэ төрөппүттэргэ сырдатар, үөрэтэр үлэ ыытан, бэйэлэрин сатабылларын көрдөрүөхтэрэ. Уһуйаан иитээччилэрин федеральнай экспертэр сыаналыахтара, кыайыылаах аата бу нэдиэлэ бүтүүтэ биллиэҕэ. Хоту оройуонуттан аҕыйах киһи кэлбэтэх, ол гынан баран бу барыта үксэ улуус, улуус кыттааччылара бары кэлэннэр сүрдээн күрэхтээх күрэхтэһэ дьыллар. Уонна быйыл атына диэн конкурспут атына диэн Бастакытынан балаһыанньата уларыйда. Бу учитель года конкурс балаһыанньатын кытары тэҥҥэ тутуһан манна хаҥа этаптар киирдилэр. Быйыл эмиэ федеральный жюри чилиэнэ кэлэн, манна Соломейкина Ольга Анатольевна кэлэн, кандидат педагогических наук, дьүүллүүр сэбиэккэ кыттан биһиги абсолютнай кыайыылаахпытын баһарсыаҕа диэн эрэнэбит. 2 түүт 25 үөрэх дьылын түмүктүү Мэҥэ Хаҥалас улууһун Ураһалаах алааһыгар иитэр үлэ ыстаабын куонкуруһун быйыл иккис төгүлүн тэрийэн ыыттылар. Улуус оскуолаларыттан аҕыс хамаанда кэлэн кытынна, күрэх уопсайа биэс түһүмэҕинэн ыытылынна. Оскуолаларга иитии үлэтигэр үлэлии сылдьар үлэлэрин билиһиннэрэн, түмсэн уопутастаһар бу күрэх үтүө үгэскэ кубулуйда. Билиэтэн этэххэ 2025 сыллаахтан үөрэҕирии национальнай бырайыак бүтүн дойду үрдүнэн Иитэр үлэ ыстааптара хас биирдии оскуолаҕа арыллан үлэҕэ киирбиттэрэ. Биһиги түһүмэхтэрбит түмүгэр хас биирдии оскуолаҕа турар кыһалҕалары, бэйэлэрин боппуруостарын бүгүн манна барыта ырытыллыахтара, көрүллүөхтэрэ, оннуттан бука бары эппиэт ылан барыахтара диэн сүрдээх интэриэһинэй сорудахтары толкуйдаан кэллибит. Сүрүн сыала-соруга бу иитэр үлэ штабтарын бастыҥ уопутун улууска, республикаҕа тарҕатыы, итиэннэ тон сомоҕолоһуу уонна Биир сыаллаах-соруктаах сомоҕолоһон бу дойдубут инникитэ кэлэр көлүөнэ ыччаппытын иитэн таһаарыы диэн. Чурапчы улууһун үрдүнэн күн бүгүн үс сүүстэн тахса бааһынай уонна тэриллиилээх хаһаайыстыба, ону таһынан кэтэх хаһаайыстыбалар бэйэ продукциятын оҥорууга үлэлиир. Быйылгы сылга 4691 тонна үүтү туттарар былаан баар. Хотурдааҕы Түгүттэ алааһыгар улуус тыатын хаһаайыстыбатын үлэһиттэригэр сайылык ыһыаҕа ыытылынна. Манна туруу үлэһит дьону бастыҥ хаһаайыстыбалар чиэстээтилэр, отуттан тахса сыл устата бу эйгэҕэ бэриниилээхтик үлэлээбит Петр Трофимов хаһаайыстыбатыгар биэһэн ыанар ынаҕы тутан, эбиитин ыһыыннан дьарыктанан олорор. Бионга күөх ыһыыны ыһабыт, сенаж оҥоробут уонна оттон 65 гаас оттуу ходуһалаахпыт. Ону барытын уол уолба туттаран техника баар ордук. Өссө даҕаны үүттээх ынахтары булан ынахтары саҥардабыт киһи дии саныыбыт. Хасырдааҥҥа хонуммут инни көҥүт ситиһилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Сахалартан бастакы социалистическай үлэ дьоруойа Роман Иннокентьевич Константинов. Ааспыт үйэҕэ үлэһит дьон кэлэр кэнчээри ыччаттарын сырдык, байылыат олохторун туһугар эт бэйэлэрэ этэҥҥэ буолалларын аахсыбакка, бары күүстэрин-күдэхтэрин, билиилэрин-көрүүлэрин, сатабылларын түмэн, олохторун бүтүннүүтүн үрүлүөр үлэҕэ анаабыттара. Биир оннук киһинэн буолар Боотур Уус улууһун бастакы Болугур нэһилиэгэр 1896 сыллаахха күн сирин көрбүт Роман Иннокентьевич Константинов. Кини 1931 сыллаахха дойдутугар дьонун-сэргэтин мунньан Константинов бөлөҕө дэнэр түмсүүтүн колхуоһу тэрийбитэ. Ити кэмтэн ыла сылгы иитиитигэр күүскэ ылсан үлэлээбитэ. Арамаан 40 сыл сылгы иитиитинэн дьарыктаммыта. Итинтэн 11 сылын биирдэм хаһаайыстыбаҕа, 29 сыл коллективнай хаһаайыстыбаҕа анаабыта. Кини салайар биригээдэтэ 1945 сылтан саҕалаан добуочча ситиһиилэнэн барбыта. Ити сыл кулун дьалыбый тахсыытын 94 сыл 4 бырыһыҥҥа тиэрдибитэ. Онтон эһиилигэр 95 сылы 5 бырыһынынан хапсыбыта уонна 1947 сылга 100 бырыһын буоларын ситиспитэ. Кини бу сыл 55 биэттэн 55 кулуну ылбыта. Күүрээннээх үлэтин туоһута кини СССР Үрдүкү Сүбэтин Президиумун 1948 сыл атырдьах ыйын бэһис күнүнээҕи ыйааҕынан социалистическай үлэ дьоруойун аатын ылыыта Ленин уордьанынан уонна сиэрпэ, өтүйэ, кыһыл көмүс сулус мэтээлинэн наҕараадаламмыта буолар. Улууһун Чочу нэһилиэгин Ыдыбыл сэлиэнньэтигэр саха народнай поэта Иван Михайлович Гоголев-Кындыл күн сирин көрбүтэ. Быйыл улуу уруйааччы төрөөбүтэ 95 сыла. Манан сиэттэрин үгүс тэрээһиннэр ыытыллаллар. Кини төрөөбүт сиригэр-уотугар биһиги биир идэлээхпит Дая Барашкова диэн ыалдьыттаата. Кырылас кумахтаах Бүлүү сириттэн үгүс айар талааннаах дьон төрөөн-үөскээн тахсыбыттара. Олортон биирдэстэрин биһиги киэн тутта ааттыыбыт саха народнай бэйиэтин Иван Михайлович Гоголев Кындылы. Иван Михайлович Гоголев Бүлүү сыдыбылыгар күн сирин көрбүтэ. Хара кыталык, олорор мутуккун кэрдимэ, ийэхсити кэлэтии курдук чулуу айымньыларын бары даҕаны аахпыккыт буолуо. Оттон бүгүҥҥү бириибитигэр биһиги кини төрөөбүт өтөҕөр ыалдьыттыахпыт. Иван Михайлович Гоголев өтөҕөр аттаныах иннинэ кини төрөөбүт түөлбэтигэр Бүлүүттэн 25 километрга баар Чочу нэһилиэгэр ыалдьыттыыбыт. Манна суруйааччы олорбут дьиэтэ билигин Дом народного писателя диэн ааттанан музей буолан турар. Үтүө күнүнэн! Бүгүн биһиги чочулар киэн туттар биллиилээх прозаикпыт уонна драматурбут Иван Михайлович Гоголев киинэ түспүт дьиэтигэр кэлэн турабыт. Бу дьиэ 1939 сыллаахха бэйэтин төрөөбүт өтөҕүттэн Быыттай алааһыттан көһөрүллэн кэлбитэ. Музейга үгүс сахалыы иһит-хомуос, суруйааччы бэйэтэ итиэннэ кини төрөппүттэрэ туттубут маллара-саллара көрдөрүүгэ турбуттар. Бүгүн кэлбит эрэ киһи Хайаан даҕаны бу Иван Михайлович Гоголев-Кындыл киинэ түспүт отто бу дьиэтин көрөн, таарыйан ааһан сөп буоллаҕа дии. Ааһаллар. Ол курдук биһиэхэ сыл аайы ыалдьыттардаахпыт. Биһиги эбиһээт биллиилээх республикабытыгар биллиилээх киэн туттар дьоннорбут даҕаны кэлэннэр биһиэхэ ыалдьыттаан ааһаллар. Бу манна Иван Михайлович чугас доҕоро Федот Потапов кэргэнинээн кэргэнэ кэргэнэ кэлэ сылдьан бу манна артыыстары кытары ыалдьыттаан ааспыттара. Ата сылтан сыл хас сайын ахсын киһи баҕата кэлэр буолара. Дьоннор кыһыҥҥы өттүгэр бу дьиэ үлэлиир дуо, аһас буолар дуо дьиэ? Кыһыҥҥы өттүгэр бу дьиэбитин хомуйуох иһин батареята үлэлээбэт, инньэ гынан тоҥ турар. Ол да буоллар биһиги саас буолла даҕаны маайыттан арыйаммыт, бу манна литературнай круһуок игин арыйан, оҕолорбутун манна сырытыннарабыт. Уонна бу эмиэ бу бэйэтэ уйбаан бэйэтэ туттубут остуола дии. Биһиэхэ Бүлүү куоратыттан Анна Алексеевна бу бэлэхтээбит сиэркилэтэ буолар. Бу урут Иван Гоголевтаахтан ылбыт, атыылаһан ылбыт сиэркилэм диэн барарыгар биһиэхэ маны бэлэхтээн хаалларбыт. Биһиги атын Иван Гоголев бэйэтин көрүллүбүт буолуон сөп. Көрүллүбүт буолуон сөп. Бар дьонум хаһан эмэ сырдык санньыар күҥҥэ арыт мин элэккэй, мин сэмэй ааппын ахтан ааһаарыҥ таптыыр сахам тылынан диэн бу Иван Михайлович биир саамай туох хоһоонун бууламмыт ууран турабыт биһиги. Оттон кэлэр сюжекка Иван Михайлович Гоголев төрүт олорбут алааһыгар ыалдьыттыахпыт. Дая Барашкова, Есен Семенов, Саҥа күн, Бүлүү. Мэлдьи биһиги эһиэхэ этэбит, чөл олоҕу тутуһун, эти-хааны эрчийиҥ диэммит дии. Тоҕо тоойдоххуна спордунан дьарыктанар дьон биллэн турар чөл туруктаах буоллар, онтон уопсайынан бэйэни да кыайынарга үчүгэй буолар буоллаҕа дии. Хардаанайан ханнык эмэ спорт көрүҥүнэн урут даҕаны, билигин даҕаны үлүһүйэҕин дуо? Мин атаһаама хэвлир спорт көрүҥүн королева спорта диирдии сүүрүү ол да буоллар, ол эрээри мин аан бастакы куруһукпун өйдүүбүн хэп. Аан бастакы куруһугум бокса. Бокса куруһуга. Наһаа дьиктида секцията то. Манна хайан көрөрө? Тоҕо? Ити бастакы класс этим хэм. Бастакы класс этим хэп. Тоҕо эрэ миигин мин аҕам миигин бокса секциятыгар илдьибитэ. Тоҕо? Тоҕо биһиги олорор дэриэбинэбитигэр биһи сирбитигэр ханнык даҕаны куруһуок суох этэ. Диэн наһаа хомолто. Диэн баарыгар хаамай хаамай Тоққары үөрэтэхтэрэ диһин бирэйигин. Оннук оттон боксаҕа сылдьан турардаахпын диэн бэлиэтээн этиэххэ наада. Дьэ, билигин биһиги хата соҕолорун көрүөхпүт. Кинилэр эмиэ боксаны утумнаахтык дьарыктаналлар. Николай Федоров сюжетыгар. Хатас оҕолоро хас күн аайы сэттис нүөмэрдээх спорт оскуолатыгар бокса көрүҥэр дьарыктаналлар. Манна уопсайа 60 оҕо эрчиллэр. Тренердара Гаврил Саввин уолаттарга эти-сиини сайыннарыы эрэ өттүнэн хааччахтаммакка эрдии санааны үөскэтэргэ кыһаллар. Эт-хаан өттүнэн бэлэмниибин уонна Онтон эр киһи буолалларын быһыытынан бэйэлэрин олох кыахтаахтык ханыахтаахтар, өйдөөх буолуохтаахтар уонна туох эр быһыылыы дьарыктыыбын. Саала тула харахтарыгар уоттаах эдэр спортсменнар тренердэрэ этэрин хатылаппакка тута оҥорон иһэллэр. Дьаныардаахтык дьарыктаннахха эрэ өрөгөй амтанын билиэххэ сөбүн спортсменнар бэркэ билэллэр. 17 саастаах Николай Слепцов Азия оҕолоругар Арассыыйа первенствотыгар Уһук Илиннээҕи күрэхтэһиилэргэ ситиһиилээхтик кыттар. Күһүн Арассыыйатааҕы боевой искусство күрэҕэр кытта барардыы бэлэмнэнэр. Боксан дьарыктаммытым сүбэ биир сылтан, алтыс класстан. Онно отон биирдэ боксаттан кикбоксаҕа көһөрбөр биирдэ спаррингаҕа просто так бараадьыдым. Онно оттон үчүгэй результат көрдөспүтүм. Онно крутилерге жыр болбудум. Там соревнования, соревнованиями, результаты результатом, но сам не заметил уже, как они улахан крутилерге кыттарбын, сборная киирэрбин хайырбын диэн Уолаттар ситиһии төрүтэ дисциплина буоларын саарбахтаабаттар. Оскуолаларыттан, үөрэхтэриттэн иллэҥ кэмнэригэр дьарыктарыгар тиэтэйэллэр. Хабаровскайга ДФО кыттыбытым, бастаабытым. Россия кыттыбытым, хотторбутум сразу. Республика бастаабытым элбэхтик. Уол оҕо этэ-сиинэ толору сайыннаҕына өйө-санаата ырааһырар, бэрээдэктэнэр. Олоххо сөптөөх хайысханы тутуһар буолар диэн тренер санаатын үллэстэр. Оҕону спорт араас көрүҥэр сыһыаран иитиэххэ, сайыннарыахха. Чөл туруктаах, кыахтаах-уохтаах ыччаты үүннэриэххэ. Николай Федоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн. Кэл оҕоҕо өрө тутуохха! Онно күн доҕоттор, онтон дьэ билигин олохпутун чэпчэтэр араас роботтар бааллар. Холобура, муоста уһуйар, иһит сууйар массыына уонна таҥас сууйар биллэн турар дии. Өссө анаан көрүй, аһы астыыр роботы бу Tesla компания дьиэ хомуйарга, астыырга, бэл диэтэр таҥас өттүктүүргэ уонна иһит сууйарга үөрэппиттэр. Э, бу көрүҥ. Маннык өйдөөх робот компания сотору 2,5 мөлүйүөн солкуобайга атыылыам диэн суруйбут. Икки аҥаар мөлүйүөн Ылыаҥ этэ да. Ыарахан Таҥаскын өтүктүрүн туһугар. Ас астыыр робот баар ди мультиваркатын. Ото көрүй ол буккуйарын. Буккуйар. Хайдах эрэ дууһата оһох паайтыкка иһинэн таһынан дигэнне сууйуохха наада. Бэйэтэ уйар дуо диир. Мультиварка эмиэ араас роботтар бааллар. Диэттон иһит сууйар баар, холобура мин ону астынабын. Муоста уйар робот эмиэ баар. Ол дууһата оһоҕун этэрин курдук дии. Ас астыыр диэн хайдара сэдэх дии. Ол эрээри мультиварка мин астатабын ээ. Уна абыранабын. Тонно бэйэн угаҕан булла, манна барыта бэйэтэ кырбыыр, онно бэйэтэ буккуйар аһыыр. Тустуура дуһуоҕу да, Ото туһугар эмиэ чөй көмө булла дии. Хаайкаларга. Көрөөччүлэрбит биһиэхэ сонуннарын үллэстэллэр, илдьиттэрин ыталлар, ону тиэрдэбит. Аламай күн сыламынан Уус Алдан Уһун Күөл бөһүөлэгэр олорор аҕабын, эдьиийбин, убайдарбын, кинилэр дьиэ кэргэттэрин, сыырдаахха олорор эдьиийбин самаан сайын кэлбитинэн күөх чээлэй окко үктэммиппинэн эҕэрдэлиибин. Бары кэрэни кытта Ньургуһун, бэҕэһээ эдьиийим сырдаахтан ыыппыт сарсыарда сүүрдүллүбүт сип-сибиэһэй сүөгэйин бүгүн сарсыарда туран алаадьы буһаран, амма дьэдьэннээх сиэтим дуоһуйан, махтал, таптал бары сахам дьонугар диэн хаартыска ыыталлар, ону түһэрэн ымсыырдаллар биһигини. Сип-сибиэһэй сүөгэйи кытта дьэдьэн баранньатын кытта алаадьы сиэбит киһи баарына бу үтүө сарсыарда. Онон дьэ чөл олохтоох уонна иҥэмтиэлээх тик аһаан билигин аһыылар көрөсөбүтүгэр минньигэстик аһаан диибит. Онно бэйэҕит сонуннаргытын эмиэ инник курдук ыыта олоруҥ, биһи эмиэ маннык көрдөрүөхпүт, сырдатыахпыт, билиһиннэриэхпит. Тооку оҕо ханаала бэс ыйын маҥнайгы күнүгэр биир сааһын томточчу туолбута. Дьокуускайдааҕы сынньалаҥ култуура пааркатыгар ырыа-тойук, кэнсиэр, оҕо саҥата, куолаһа чоргуйан олорбута. Ону оттон бэлиэтээбиппит диэн этиэххэ наада. Онно Айына Егорова аһарытта. Эйиэхэ кэпсиир. Тооку оҕо тус ханааларыллан кырачаан көрөөччүлэргэ араас сахалыы ойуулуктары, биэриилэри бэлэх ууммута номнуо биир сыл ааста. Ону баттаһа бэс ыйын маҥнайгы күнүгэр култуура уонна сынньалаҥ пааркатыгар кырачаан көрөөччүлэргэ ойулук аптаах, алыптаах дьоруойдарын түһүлгэтин тэрийдилэр. Кыра бириэмэ иһигэр араас ойуулук оҥоһуллан күөх экраҥҥа тахсан, кырачааннар тапталларын ылла. Онтон ойуулук биир сиэрийэтэ төһө бириэмэ оҥоһуллан тахсарын худуоһунньук-аниматор Петр Павлов кэпсээтэ. Интэриэһинэй баайы тоҕо хана аҕыйах сөкүүндэ көрөр анимацияҕытын биһиги хас да күн оҥоруохпутун сөп. Ол курдук биир серия ойулук сериятын ый көрүҥэ ортотунан ый көрүҥэ оҥоруохпутун сөп. Аха, биһиги буолан специальнай компьютер программатыгар үлэлиибит. Онно буолан хас биирдии сирэйдэрин, харахтарын хамсаныытын, илиилэрин, атахтарын, сүүрэллэрин, көтөллөрүн барытын ключевой кадр маннык туруоран отдельно маннык хамсатабыт. Уонна барытын холбоон баран рендердыыбыт уонна ол кэнниттэн озвучкаҕа уже биэрэбит. Бэйэҥ оһу ойулуктарын таһынан Тооку оҕо ханаала нууччалыы ойулуктары тылбаастаан дубляж оҥорор. Онтон оҕолор саамай таптыыр, күүтэр дьоруойдара Тооку Кулунчук уонна кини доҕотторо Мичийэлээх сулус буолаллар. Бары ойулуктар дьоруойдарын озвучкалыырга араас идэлээх, интэриэстээх улахан дьоннор да, оҕолор да кыттыыны ылаллар. Онтон Менкяровтар дьиэ кэргэн, бэһиэн бэйэлэрин дубляжка боруобаланан көрбүт ыаллар буолаллар. Онон кинилэр куоластарынан сахалыы ойуулук үгүс дьоруойдара саҥараллар. Биһи буллаана бу өссө улахан кыыспыт Мишия кыраһыртаҕына саҥа тылланар, саҥа томуннук тулалыыр эйгэни кытта билсиһэр кэмигэр сахалыы тыллаах контент аҕыйах эбит диэн бэлиэтии көрбүппүт. Холобура, мин биир били төрөппүт киһи бэйэтэ туох эрэ үлэлээх туохтаах буоллаҕына телефон биэрэргэ, телевизор холбуурга күһэйиллэр дии. Ол оннук түгэҥҥэ холобура холбоотоххо хахалы ойуулук даҕаны, клип даҕаны оччолорго аҕыйах курдук этэ. Ону ол ханааттан бэйэбит даҕаны хаҥардан көрдөхпүтүнэ хайдах буолуой диэн тэттик роликтары хаҥаран хаҕалаабыппыт уонна бу Мичийэ бэйэтэ эмиэ онно хаҥарар этэ. Отон аан бастаан хаҥардыбыт ойулукпут аата Играчаас кулунчуктар диэн. Ол онно Лугиновтар оҥорбут Soul Studio диэн оҥорбут ойуулугар бары дьиэ кэргэнэн саҥарбыппыт. Ол студия арыллаан, НВК-ҕа арыллаан мин редактор быһыытынан үлэлии кэлбитим. Онтон бу кэргэним режиссер быһыытынан, артыыс быһыытынан, кыыспыт эмиэ артыыс быһыытынан. Онтон ол кэнтэн бу кыраларбыт эмиэ улааппыттарын кэнтэн Играчаас кулунчуктар иккис сезонугар кинилэр онно Играчаас кулунчуктары дьиҥинэ кинилэр бээлэр эмиэ игирэлэр. Ону ровно онно играчаас кулунчуктары хаҥырдыбыттара. Бастакыбын мен хаамай бастакы мультигым Амстан мен дьиэ кэргэмминэн озвучкалаабыт, онтон НВК-ҕа мин бастакы ойолугум буолар Таку. Ол онно мин Мичийэни саҥарбытым, өссө Три кота-ҕа Карамельканы уонна Маша Медведька Машаны саҥарбытым. Тооку оҕо ханаалыгар сахалыы эйгэлээх ис хоһоонноох ойуулуктар тахсаннар дьон-сэргэ сэҥээриитин ылыан ыллылар. Бүтүн дьиэ кэргэн таптаан көрөр ханаала буолла диэтэхпинэ, сыыспатым буолуо. Ол курдук төрөппүттэр этэллэринэн оҕо сахалыы саҥарарыгар, толкуйдууругар сүдү улахан оруолу оонньуур. Күннээн тоҕ каналы ол сөбүлээн көрөбүт. Бу улахан кыыһым хэттэ хастаах, онно кини кыра даҕаны хоох этэ маннык канал. Онтон бу билигин кыра каспар уже куокунара көрдөрөбүн. Хахалыы тыыҥҥа сыһыаран, сахалыы маннык ойулуктар бааллара олус үчүгэй, онно оҕолорго туһалаах тиһаныбын. Билигин телевизор холбонор буолаана тоокко эрэ канал холбонор биһиэхэ. Аһаа, иһин көрөбүт, хасырдытын көрөбүт, били оскуолаҕа барарбыт саҕана. Уонна кыра балтыбыт эмиэ көрөр, тоокко каналы, хахалыы переводтаммыт мультиктары көрөбүт. Мимимишки. Ким диэннэр баалларый Артур геройдар? Геройдар Кеша Тушка ким диэний хахалы? Тунал. Тунал, аха. Кесе уонна Сахалчан уонна Кутук. Кутук. Үчүгэй баҕайыннык сахалыы переводтууллара. Оҕолор хаха тылын даҕаны элбэххэ үөрэнэллэр диye. Мама. Тооку оҕо ханаала кырачаан көрөөччүлэригэр бэс ыйын биэс күнүттэн Саха сирин бары киинэ тыйаатырдарыгар Айтал уонна Аптаах күүс диэн толору кээмэйдээх ойулугу бэлэх уунаары турар. Онон биһиги ойулук сүрүн дьоруойун Айталы саҥардыбыт Виталий Асекритовы кытта кэпсэттибит. Бастаан ыарырҕатар этим, онтон персонажпын таптааммын, сөбүлээммин ин үчүгэй буолбута. Артыстыыр диэн төһө ыарахан эбитий? Артыстыырга ото самый ыарырҕатар это күлүүм. Били күлэргэ хайдара наһаа непривычнай, хайдара апатын буолан хаалар. Хайдара аһара фальшивай курдук буолар, ол иһин хайдара бэйэбин күллэрээччим. А так барыта уонна үчүгэй аһа. Сотору бу Айтал уонна күүс Саха сирин кинотеатрдарыгар бэс ыйын бэһис күнүгэр премьерата буолуохтаах. Онно бары кэлээрин көрөөрүм. Бу Айтал отой саха супергеройа буолла. Аха, саха супергеройа буолла. Хас биирдии оҕо олох бу ойулуктарбыт персонажтарын бартын отой сөбүлээтилэр уонна наһаа ахталлар. Айна Егорова, Александр Шуков, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ доҕоттор, оччоҕо айылҕабыт туһугар хараҥа күүс утары бары бииргэ! Уус-уран гимнастика спорт биир саамай кыраһыабай көрүҥэ буолар дии. Бу манна дьэ кэлиҥҥи сылларга республика федерациятын күүһүнэн бу көрүҥ республикаҕа киэҥник тарҕанар уонна хайдарыгар сүрүн болҕомтону уураллар. Төһө сайдарый ол туһунан бүгүн биһиги кэпсэтэбит. Биһиэхэ Уус Ньаратааҕы Чысхаан оҕо спортивнай оскуолатын тренерэ Ида Сивцева ыалдьыттыыр уонна кини үөрэнээччилэрэ. Кэпсэтиигэ киириэх иннинэ биһиэхэ үрдээх үчүгдүк бу ким Аделина Сивцева көрдөрүөҕэ. Тут у нас столпотворение. Это я столпотворю. Это варится варенье. То есть я его варю. Что на грядке уродится, что на дереве растет. Все для дела пригодится и в варенье попадет. Наберу-ка я кореньев, сыроежек натащу, даже шишечным вареньем я медведя угощу. Ох, сегодня настроение у меня вареное. Ты варись мое варенье необыкновенное. Үчүгэй, Аделина Сивцева. Дьэ, биһи көрөн астыбыт Ида Семеновна үтүө сарынан. Үтүө сарда. Эн бэйэн бу физкультура учуутала буолаҕын дии уонна бу оҕолору уһуйаҕын. Анал идэлээххин да? Мин былаана тренер по уһуйаан художественной гимнастика тренер профильнай үөрэҕим суох. Тренер-преподаватель физической культуры. Ону буллаҕына ити бу биһиэхэ Уус Нараҕа спортивнай школаҕа барыта сыл ыннараа төр хаҕаламмыта. Аха. Иккитин чөһөрбөтүөт сыл февральтан хаҕаламмыта. Оннук үлэлээн, баҕалаах оҕолору көрөн, способностаах, талааннаах оҕолору көрөммүн, баҕалаах уонна төрөппүттэр буллаадьа оҕолорун хайдарын туһара үлэлэһэр төрөппүттэри көрөн ыҥыран маннык уже билигин элбээн бу уопсайынан бу күрэххэ алта оҕону дьэ кэлбитим икки оҕом уже дойдулаата уже айнаан иһэллэр Антон бу сылтан эрэ ортоҕо дии аха күн бүгүн холобура хас оҕону дьарыктыыгын күн бүгүн буллаана уонтан таххалар уон үстэр уонна бу алта оҕону били бэлэмнээх бэлэмнээх баҕалаах оҕолору, бэлэм оҕолору илдьэ кэллэҕим дьэ. Аха. Бу кыргыттар буллаана категория буллаана ОФП, физическая подготовленность. Онтон буллаана индивидуальная программа үс оҕону бэлэмнээбитим. Онтуктара майнаабыттара. Адалина Алта? 6 19 сыллаах хэтте уонна хүрбэ сыллаах Ева хүрбэ сыллаах биэстээх. Биэс эрэ хаста. Апрельге биэһин толбута. Төһөнөн эрдэ кэлэр кыс оҕо бу спорт көрүҥэр. Оччонон үчүгэй диэн да. Оччонон үчүгэй. Опсайна буолан хаамай кыра хаастаахпыт хүрбэкки сыллаах. Ону буоллаан төһөннөн кыра, кыралара буолла туспа муһабын. Тоҕо кинилэргэ уже буолана оҕо оонньоон эр оонньуу оонньуу сылдьар курдук барыта сказка кэпсээн остуоруйаны курдук кэпсээҥҥин дьарыктыгын. Онтон баларым буоллаҕына бохлобура Адалина буоллаҕына Адалина мин кыыһым буолар улахан кыыһым. Бэйэм түөрт оҕолоох ыал ийэтэбин. Икки уоллаахпын, икки кыыстаахпын. Бу улахан кыыһым буоллаҕына баҕарарын көрөммүн хаһан бу куоракка көһөн кэлиэхпитин кэтэһэ олоруом да диэммин туох үлэҕэ киирбитим. Уонна бэйэбэр эппиэтинэс ылынаммын, бу маннык курдук Өймөкөөн улууһун оҕолоругар бу спорду хайыннарарга эппиэтинэс сүгэн олоробун диэххэ. Уус-уран гимнастиканы Өймөкөөн улууһугар саҕалаабыт эн буолаҕын оччо. Онотон оҕолорбут түөстэригэр ити үрдээчүй мэтээл кэтэн олороллор дии. Ити эмиэ күрэхтэргэ кыттаҕыт. Күрэхтэргэ кыттабыт. Бу Адалина төрдүс күрэҕэ буолар. Биһи манна кэлэбит. Куоракка уонна бile туохтар буолаллар дьарыктаныы нууччалыы эттэххэ сборы. Билин бу эмиэ бүгүҥҥүттэн сборбут саҕаланар. Сбор ханна оҥороҕутуй? Сбор туохха буолар ДЮСШ номер 9. Онно бу сборга онуска дылы сборданабыт, дьарыктанабыт. Сборная Якутиялар тэрийэллэр. Онно икки оҕом хаалар. Наһаа үчүгэй оҕолортон ыйытыахха дии кылгастык Эмекэн курдук ыраах найымнаан кэлбит Үтүө сыра эн Нария диэҥин дии эн Нария диэн эн дии бырастыгын хас саастааххыный Нария Семь. Семь да Хөбүлүүгүн да бу манан дьарыктанаргын а нравится да танцевать ага хас саастан дьарыктанарый Нария Нария буллаана бу хаҥа кэлбитэ а Сандара Эн саҥа хай? Как тебя зовут? Сандара Андреева. Сандара Андреева. Сколько тебе лет? Пять. Пять. Как вас зовут? Ева. Ну, сколько лет вам? Пять. Пять, да? Самай кыралара. Любите, да, танцевать? Неделю сколько раз занимаетесь гимнастикой? После учебы. Нет, после детсада была садика, да? Уянга, да? Один раз, да? Или два раза? Два. Два-три раза. Что нравится в гимнастике? Мостик. Мостик. Покажешь нам? Давай. Лё, хытаар, Лёша. Ой, бу медальбит мэһдире болуду. Халааччы болан. Ой, ой, халтырыйара болу. Осторожно. Молодец, да молодец. Наһаа үчүгэй оҕолор ди били хайдах эрэ хөбүлүүллэрэ көстөр ди. Оннуттан хайдара бэйэлэрэ эмиэ хайыллар. Систэртэн интириэһиргээн сэҥээрэн дьаллар болу төрөппүттэр даҕаныттан өйүүлэрэ болу. Өйөөн, ол сыанан буллаана бу оҕо спордаһайдарын туһугар төрөппүт интэриэстээх буолуохтаах. Төрөппүт оҕо баҕалаах буолуохтаах уонна дьарыктыыр киһи тренер нуччалыы эттэххэ да. Тренер, родитель уонна оҕо ребенок. Махтал эһиэхэ сүрдүк ситиһиилэри дабайаргытыгар. Кыайыылары-хотуулары элбэх күрэхтэргэ кыттаҥҥа туттан мэдээллэри ыларгытыгар. Күнү көрөөччүлэрбит биһиги манан эпиирбит түмүктэнэр эһиэхэ ситиһиилээх, таһаарыылаах астык күнү баҕарабыт. Илэйэҥ эрдэстин, ситиһии сиэттистин. Көрсүөххэ диэри.